Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur mari sama-sama tanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, geuboh nikmat rezeki, geuboh nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan untuk tahadir bak teumpat nyoe sama-sama dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi teuh, Nabi junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di likot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulupat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid yang sangat geutanyoe cintai nyoe, beserta imum dusunnya dan imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông geutanyoe, juga Bapak Geuchik gampông-gampông nyang laén nyang ka hadir bak teumpat nyoe, beserta seluruh perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang lam gampông nyoe, yang begitu antusias, yang begitu seumangat bak neupeurayeuk uroe lahé Nabi. Di likot nibak nyan, penghormatan lôn tuan kepada seluruh teungku-teungku haji dan ibu-ibu hajah. Mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Yang mulia dan yang terhormat Kepada seluruh aduen adoe lôn tuan, hadirin wal hadirat yang ka berhadir, dan yang terakhir kepada teungku protokol yang ka neuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe dakwah yang kedua bak gampông geutanyoe. Teuma roh mubalek teungku sagai. Teungku lumboi sa roh peuduek lumboi dua. Nyang keudroe lôn phon Wahid. Nyoe Wahid lumboi dua. Inan mantong ka muri mubalek-balek keudeh. Malam nyoe, malam yang kedua, mungkin malam singoh na yang terakhir lom. Artinya, lôn tuan hana payah panyang that peugah haba. Biasa doa bak yang terakhir keu beureukat. Malam nyoe, pasoe teungoh-teungoh sagai. Mungkin beuklam meunyoe ka lheueh cerita lahé Nabi, malam nyoe bék lé tacerita lahé Nabi, tapeugah teuntang keulebihan Nabi Muhammad dan keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, dua macam nyang tapeugah, bék lé that. Hadirin yang berbahagia, tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa, takhanduri maulud, tapeugét dakwah nyang sangat seumarak, luar biasa, nyang mungkin di Aceh golom na bak teumpat nyang laén. Malam nyoe kamera geutanyoe jai, nyoe peue siaran langsung bak TV nyoe. Bék, nyang bék neupeugah gaséh. Untuk dokumentasi mantong. Alheuh nyan di likot nibak nyan luar biasa tanyoe na drone. Ipo-po drone tanyoe mandum mata ka u langét mandum. Lôn tuan nyang na lôn kalon drone tiga dikeue Masjidil Haram baru jih. Ipo-po di watée di haji lôn kalon, nyoe baru lôn kalon lom na drone inoe. Luar biasa Tanjung Masjid, sampai na drone, na mungkin na nyoe, luar biasa. Manusia yang hadir malam nyoe pih sangat luar biasa. That jai jih keudeh. Nyoe mandum-mandum sebagai bukti taneuk peuleumah bak Nabi teuh geutanyoe cinta kepada Nabi. Berbicara tentang cinta, Nabi neukheun, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, lôn beserta ureuëng nyang cinta keu lôn na dalam syurga di akhé masa. Tapi berbicara tentang cinta, cinta jangan bertepuk sebelah tangan, bahasa ureuëng nyoe. Bék cinta bertepuk sebelah tangan. Lagée cinta aneuk muda lawét nyoe, teuta-eu bak HP, teuta-eu lam HP na gamba bintang filem Luna Maya, na gamba Syahrini. Teumalam kalon-kalon, hai kalon com sigoe. Teucom, com HP kon com Syahrini. Nyang gura Syahrini di Jakarta, itanyoe di Aceh Utara. Tanyoe di Tanjung Meuseujid. Luna Maya na di Jakarta, tanyoe cinta habéh keu Luna Maya, Luna Maya hana turi tanyoe. Meunyoe meunan, bék meunan cinta. Meunyoe ka berbicara tentang cinta, ikheun lé ureuëng Malaysia jameun sidroe, "Demi cintaku padamu, ke mana pun aku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Tanyoe meunyoe ka cinta, "Ke mana pun aku ikut denganmu." Jadi cinta sehidup semati. Bék satu hidup, satu mati. Meunyoe ka cinta, ho nyang jak ureuëng nyan nyang ka cinta, taseutôt. Itu namanya cinta. Cinta keu Luna Maya, tamita lumboi teungku, tatelepon, taseutôt jih. Tapeugah pat keu Luna Maya di Jakarta, nyoe kujak keunan kuacok kupuwoe u Aceh Utara. Tinang mantong kuba u samudra u geudong tapajoh martabak duren. Tanyoe cinta keupada Nabi bék hanya, kon hanya tameupeugét khanduri maulud, kon hanya tameuseulaweuet keu Nabi. Artinya kon hanjeuet, bék salah. Kon hanjeuet. Tapi bék hanya nyan mantong. Leubeh-leubeh cinta keupada Nabi tabuktikan, tabeudôh, tajak seutôt Nabi. Nyan nyang barô beutôi cinta keupada, taseutôt Nabi. Pat Nabi tanyoe? Nabi tanyoe na di pupuk Madiun tu. Nabi tanyoe na di Madinah. Nabi na pernah neukheun, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." "Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong nyang jiziarah lôn, jisaweue lôn, ba'da mauti, setelah wafatku, setelah aku meninggal, kata Rasul, faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah jih ka pernah jisaweue lôn semasa hidup lôn. Lagée ka tasaweue Nabi yoh udeb, walaupun Nabi ka hana lé. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyoe ka jisaweue lôn teuh lheueh meunyoe wafeuet lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb ateueh lôn. Nabi geupeuwajéb ateueh droe geuh syafaat lôn pada uroe kiamat. Wajéb ateueh Nabi geujak bi syafaat keu geutanyoe uroe kiamat. Meunyoe ka tasaweue Nabi tu. Nyan faqat meunyoe bahasa ureuëng beuet jeuet neutanyong lom. Nyan cit ka tahkek that, nyang kuat that. Faqad lahu wajabat syafaati. Sungguh wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat keu jih bak uroe kiamat. Meutuah ayah nyang berbahagia, uroe nyoe beuna sifeuet bak geutanyoe tapeu-utang Nabi tu. Nan tuoh cara peu-utang Nabi. Tabeudôh uroe nyoe tajak seutôt Nabi lé tu. Yoh gohlom susah that-that uroe nyoe tajak seutôt Nabi. Ukeue di akhirat, tapreh mantong, tadong, tapreh Nabi geujak seutôt geutanyoe. Nyan makna peu-utang. Contoh nyang paleng toe, malam nyoe dubnoe manusia le nyang hadir nyoe, masya Allah. Rab saboh keucamatan ureuëng hadir, ci neupeuleueh aneuëk neusaboh malam nyoe, neuyue jak aju lam ubeut, siap neuyue jak aju, meulimong minét neubeudôh neujak seutôt. Mungken meu-15 minét, 20 minét, siteungoh jeuem hana teumeung aneuëk neu lagée nyoe ureuëng. Nyoe dubnoe ureuëng hana teumeung aneuëk neu siteungoh jeuem. Cuba neubayangkan singoh di uroe kiamat, nyang hana meudum reutôh goe ureuëng leubeh le daripada nyoe, juta goe leubeh jai ureuëng. Tajak seutôt Nabi Muhammad, ék tateumeung? Susah that-that untuk tareumpok. Jadi di singoh watée manusia nyang cukup jai that-that, tadong keunoe teuk. Pakon? Tapreh Nabi jak seutôt geutanyoe, hana payah Nabi, tanyoe tajak seutôt Nabi. Tapi deungon syarat tabeudôh jinoe tajak seutôt na, na reuncana jak seutôt Nabi. Kiban cara taseutôt Nabi, neujak u Tanoh Suci, neujak u haji, Teungku meutuah. Geuseuôt lé ureuëng nyang na di Aceh Utara nyoe hana péng, hai Teungku. Tanyoe kon hana péng, mi eu meukaleueng ngon kriet sagai. Meunyoe taeu keuhidupan tanyoe uroe nyoe kon hana péng, Aceh neubi lé Allah leubeh makmu daripada gob. Ci neukalon contoh, aneuëk muda Aceh na tom peureunah iék Honda, ci neukalon uroe nyoe na Honda nyang ijak u Aceh. Honda Vespa keunan, Honda Vespa nyang model seudang u langét. Teuta-eu bahan di dalam 50 boh saboh jipakée. Bendera hana meukateupeu bendera leungkap, bendera Indonesia na inan, bendera PA na inan, lé peue-peue ija brok ka inan, kaca aqua ka peunoh lalu. Nyan soe tukang ék Honda nyan? Aneuëk Aceh beumaté mai hai ék. Han taék nyoe Honda nyan. Meunyoe item ék aneuëk muda Aceh mudah that, tailakée bak ayah, ayah neubloe Honda, neubloe Honda nyan. Honda nyan sang bujur meulhèe reutôh ribèe ka ibi. Tapi meunyoe tabloe keu aneuëk Aceh Teungku nyan meusti geubloe lé yah, icok yah, yah ipeuék Honda nyan meusti goe itek lé yah. Dari Jawa gob iék Honda nyan u Aceh ijak. Di Jawa Teungku cukup jra, teuta-eu makanan di Jawa mantong paleng ekstrem nyoe basa lawét nyoe, makanan nyang na di Jawa. Di Aceh nyoe Teungku jeuet wét-wét ban saboh Aceh jeuet pet mata, tapiôh lam warong takheun kaboh bu, kaboh simanok, kaboh eungkôt. Adak hana taeu tapajoh Teungku, yakin 100% halal makanan Aceh. Tapi ci neujak u Jawa Teungku, éh Medan lewat keudeh bacut Teungku, salah-salah neupiôh bak warong roh bui dalam. Ituléh luwa ubé raya halal. Ituléh halal di dalam bui peue haleue. Di Jawa makanan cu paleng ekstrem, ekstrem ikeu lawét nyoe ci neukalon kon ekstrem neukalon. Ekstrem. Bakso di Jawa, di Aceh gohlom na keujadian. Di Jawa bakso tikoh ibukan. Lhong ipajoh, uleue ipajoh. Tanyoe di Aceh, meunyoe seumpat, Iteubiet buya saboh di Parang Sikureueng inan, keunoe Parang Sikureueng icunggok buya saboh, saboh gampông ureueng plueng. Plueng ureueng. Jak seutôt pawang buya nyan. Bila peureulèe ngon moto beko jak cok buya nyan, péh-péh buya nyan dub yo di saboh buya, saboh gampông ureueng plueng. Di Aceh, di Jawa Teungku kon ureueng yo keu buya, buya yo keu ureueng. Hana tuho plueng buya, iseutôt buya lam pueng iseutôt. Teutimang buya kulét ipeugöt keu dompet, kulét ipeugöt keu taloe keuieng, aneuk nyan asoe ipeugöt keu bakso macam tu. Nyan ban makanan gob. Tanyoe kiyong mas di Aceh. Na kiyong lam blang, ya kan? Tapeusapat, tapasoe lam guni bak binéh jalan, tadi ibloh lé moto, bèe, masya Allah. Tanyoe taboh teungku di Jawa, awak Jawa ipeusapat, igureng, isambai pajoh. Awak Aceh jiyue pajoh kiyong mas, soe nyang ka ilham. Meu-ureueng pungo Aceh, meusti pungo, tabi hai. Utama prinsip ureueng Aceh. Pungo hai pajoh nyan. Tapi gob laén dalam pungo nyan makanan. Nyan dub susah makanan, artinya payah that-that bak mita péng di Jawa. Tapi awak Jawa dum ijak u Tanoh Suci. Ureueng Aceh makmu-makmu geubri lé Allah, nyoe dub seunang droe. Meunyoe hana péng neupeugah neujak u Tanoh Suci, kon hana péng kriet. Tadaftar haji uroe nyoe Teungku 25 juta, iteubiet nomor porsi. 2014 uroe jih lôn tuan daftar 20 juta 500. Iteubiet nomor porsi, tinggai tapreh sagai. Lôn tuan 8 thon lôn tuan preh. Uroe nyoe payah tapreh trok 18 thon. 20 thon payah tapreh. Neucok péng 25 juta Teungku neudaftar. I rumoh tanyoe tapeugah hana péng, rumoh ubé raya tu. Yum rumoh 500 juta uroe nyoe, rumoh 500 juta ék neupeugah, pakon daftar haji galak. Nyoe keuh nyang cukup yo geutanyoe sampai maté pih tanyoe ka wajéb haji tu. Tanyoe ka wajéb haji, hana tadaftar, meunyoe maté teuh nyan lahé huköm saboh teuk, huköm jih tanyoe geukira pasék. Di saat geutanyoe geukira pasék, bak watée nyan aneuk nyang peureunah tapeukawen jameun cre nikah, cre pisah ngon lakoe, pisah ngon peurumoh, gara-gara ayah ipasék hana sah nikah awai. Tapi pajan seubut huköm nyan bak watée maté yah. Sabab geuhnyan hana geujak wajéb. Gobnyan ka mampu. Teuma bék sampai lheueh maté geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe i rumoh imeuzina mi. Jameun gara-gara uroe jih dua boh leumo tasi, tapeukawen, tapeunikah, tapi teududoe ka imeuzina i rumoh. Gara-gara hana daftar haji. Mulai malam nyoe daftar haji. Itanyoe Honda i rumoh Nmax deungoe, Nmax padum yum, 30 juta yum Nmax. Pakon Nmax ék neubloe? Pakon daftar haji galak? Ureueng tuha nyang na di Tanjong Meuseujid jameun, geupeubloe leumo teungku geudaftar haji, geupeubloe keubeue geudaftar haji, geupeubloe tanoh blang, geupeubloe tanoh lampôh geudaftar haji. Pakon uroe nyoe geutanyoe hana beuhe lagée nyan? Mulai malam nyoe teungku meutuah, singoh neuseumike teungku meutuah, neuwoe neujak daftar haji. Droeneuh ureueng inong nyang na jeulamé jameun ka peureunah neulakée bak lakoe 20 manyam. Hana deungoe miyueb? Oh, leueu teukapai nyan lom. Oh, hana. Ha, nyang na peureunah lakée jeulamé 20 manyam, neupeubloe 10 manyam, 10 manyam 20 juta, yum méuh 1 juta, simanyam 2 juta, 10 manyam 20 juta. Neucok daftar haji, tinggai 10 manyam teuk, nyan meunan daftar haji. Nyang muda-muda beuna niet, awai kon peugöt niet, beuna niet nyan. Nyan meunan, nyang muda-muda nyang na Honda. Honda aneuk muda Aceh nyang Honda raya nyan keunan. Nyang Honda teuta ék payah tacrub ateueh tangki. Teuék gob icrub ateueh nyoe lam tu. Honda nyan trok 40 juta yum. Trok 50 juta Honda nyan, peubloe Honda nyan. Daftar haji. Mah hana ngon peue kujak teungku, RBT dum. Na ngon jak keu hana. Moto dum uroe nyoe. Oh, peureulée moto teungku, nyan Avanza ék neubloe, peubloe Avanza nyan. Yum Avanza karab bée 180 juta. Ya kan? Ha, pulang nyang gét-gét bacut, Aveloz dan sebagainya nyang meuhai nyan. Nyan pakon ék neubloe, pakon daftar haji gadôh. Nyan meutaloe dosa udeb. Mah hana moto teuh kujak teungku, neurental. Neuék moto sewa, nyang raya rumoh, nyang yum rumoh 500 juta, neupeubloe rumoh nyan, neubloe rumoh nyang 200. Nyan, teuh péng-péng 300 juta. Atau mita rumoh nyang 400 juta, 100 juta daftar haji ngon keuluwarga. Ya, meunan. Aneuk miet muda nyang na Honda, peubloe Honda. Singoh beudôh jak u Tanoh Suci, trok u keudeh, tameudikeue Ka'bah, tameuhintu bak pintoe Ka'bah, teumpat mustajabah doa. Bila peureulée tadong bak Hijir Ismail, tadong bak Multazam, tadong bak makam Ibrahim, tadong inan tameungadu bak Allah, taklik beuraya, tameungadu, tameupet-pet inan. Oh, malée teuh Teungku, meusoe malée. Malée teungoh awak Arab, awak Arab hanjeuet basa Aceh. Peue yo teuh? Tameupet-pet beuraya, dum ureuëng pet-pet inan lôn kalon. Taklik beuraya, tameungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah, jiôh kujak, i Tanjong Meuseujid kujak, ya Allah. Nyoe ka kujak, ya Allah, dari Aceh Utara, ya Allah. Nyoe peugah bak droe, ya Allah, tatunyok-tunyok teuh Ka'bah. Ya Allah, nyoe peugah bak droe, ya Allah, Honda ka kubloe gampông, ya Allah." Meungadu bak Allah, anakku. Allah kaya. "Ya Allah, Honda ka kubloe, ya Allah. Neubayeue, ya Allah, Honda lôn, neubayeue, tayue bayeue, ya Allah." Allah kaya, peue masalah teuma Allah droe teuh. "Ya Allah, neubayeue Honda lôn, tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, ya Allah. Neubayeue Honda Jazz, ya Allah." Honda Jazz, ya Allah. Insya Allah geubayeue lé Allah. Tanoh Suci nyan mieu, hai, lôn peugah keu Tanoh Suci beu. Tanoh Suci nyan mayang-mayang lagée biet-biet, peulom biet-biet. Mayang-mayang biet-biet deh, peulom biet-biet. Sidroe ureuëng daerah Peureulak, bék lôn peugah soe. That-that geujak Masjidil Haram gadôh silop sabe nyan. Sabe gadôh silop. Rupanya bak siuroe meuteumong teuk silop siblah sapeue. Silop brok. Geucok ka meuikat-ikat silop nyan. Meugeusok-sok teuk. Rupanya ka limong uroe hana gadôh-gadôh lé silop nyan, sabab brok that. Jadi bak saboh malam lam hotel ikheun lé ngon geuh. Ikheun lé ngon, "Oh mai droeneuh silop hana gadôh-gadôh lé, nyang sang nyan hana gadôh lé silop droeneuh." Geuseuôt lam hotel nyan. Nyoe barô han gadôh lé. Meuhana peue tabloe tapi siat gadôh. Nyoe sang han gadôh lé, geuseuôt nyan. Bak geukheun nyoe han gadôh lé. Geubeudôh geujak meuseujid, trok bak silop brok nyang gadôh lom. Pakon bak geukheun han gadôh-gadôh lé, nyang keujeuet ideh mubeuôk han jeuet teugabu. Maka bak pintoe-pintoe guha lôn kalon, bak pintoe terowongan ituléh, "Idza nasitu fazkurullah." Apabila kamu lupa, ingatlah kepada Allah. Artinya, hideh bagah-bagah, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Beubagah, "Astaghfirullah." Nyang hana deungoe lagée nyan. Pernah lôn peugah ceurita nyoe sigoe bak sidroe ulama, kon bak sidroe, artinya kon khusus bak geuhnyan lôn peugah. Lôn peugah bak dakwah na gobnyan, na gobnyan. Abu Rih Julok na tom neudeungoe? Hana. Abu Rih, pimpinan dayah Darussa'adah awai di Julok, daerah Kuta Binjai. Ngon Abu Paya Pasi nyan rat leting bak Sabang. Saleh that ureuëng. Jinoe dayah gobnyan ka meubalek nan ka geupeuduek bak binéh jalan, geuboh nan lé masa almarhum Abu Idi Cut Darul Atiq. Ya, Abu Rih. Watée di saat lôn peugah ceurita Tanoh Suci, meunan lôn treun dari dakwah, geukheun bak lôn lé Abu, "Oh man beutôi Teungku lagée droeneuh peugah. Lôn pernah keujadian," geupeugah. Geuceurita lé Abu, di saat gobnyan peurtama geujak u Tanoh Suci, ngon sidroe ureuëng na ngon geuh. Ureuëng nyan ka pernah geujak sigoe awai. Jadi sajan Abu. Geukheun lé ureuëng nyan watée troh ikeue Ka'bah, "Abu, Abu tanda pintoe nyoe, Abu. Nyoe pintoe 27, Abu kalon pintoe nyoe. Na leumboi bak pintoe meuseujid. Nyoe pintoe 27. Meunyoe awai lheueh Abu neutawaf, neupreh lôn hinoe. Meunyoe awai lôn, lôn preh Abu hinoe." Kadang pisah tanyoe teuk bak teumpat tawaf. Geukalon lé Abu watée nyan. Watée geukalon, teuingat geuh, "Hah, nyoe pintoe peue payah tatanda tadi." Nyang meunan teuingat lam até geuh, "Hah, nyoe pintoe peue payah tatanda tadi." Rupanya watée geutawaf, bandua geupisah. Rupanya beudôh Abu lheueh tawaf, beugét seutôt pintoe nyan, rab sikhan uroe han teumeung pintoe. Geuwét-wét, geuwét-wét han teumeung pintoe. Han ék geupike lé, geutanyong bak ureuëng seumampôh inan, "Pat pintoe leumboi 27?" Icok imat bak jaroe, ipeutunyok. Ah, itu. Tinggai geupeuet goe ka meuwét-wét inoe, hana geutupat pintoe. Masya Allah, astaghfirullah. Rupanya na meuhiéh meunoe tinggai, alah nyoe pintoe nyan, beuh tagak. Ya Arab nyan. Sehingga geuceurita lé Abu lom. Bak watée sidroe ureuëng inong geuneuk treun bak Ka'bah geuneuk tawaf, na aneuk reunyeun beuôk teungku bak meuseujid nyan, na reunyeun. Bak geutreun ureuëng inong nyan meusireuek buet dudoe. Teuduek ureueng inong nyan, héh jikhém Abu. Teuingat Abu éh di ureueng inong nyan. Hana meu-ie pih ka teuduek Abu. Geubeudôh ka keuh lheueh geubeudôh ureueng inong nyan, geutreun ju Abu, simpan Abu teuduek ngon ureueng inong nyan. Barô teuingat geulom, "Astaghfirullah." Ka lheueh teuduek barô astaghfirullah. Nyan, kalau di tanoh suci nyan rupanya pura-pura biet-biet, apalagi biet-biet. Nyan. Ho aneuk miet muda nyang na di Tanjung Mesjid, na rencana ék Honda Jazz. Na, jak tanoh suci adoe meutuah. Aduen lôn jak tanoh suci. Oh, han ék kujak tanoh suci, ka keuduek teumeuteumeu. Meunyoe meunan daftar haji nan deungoe. Ya, beudaftar haji, bèk desya seumeu udép. Meunyoe tatanyong bak ureueng, ci neukalon Abu, ci neukalon lôn tanyong bak peurumoh nyoe, lakèe meu'ah, peurumoh droeneuh, neukeudeh neu-eu lôn tanyong. Mi eu, na meuheuet jak u tanoh suci? Na hawa? Hawa, tapi teuh na péng tamah depu. Teuh na péng gadoh bloe pot bungong. Teuh na péng gadoh gantoe gorden jeundela. Teuh na péng tamah pageue bayoe. Meunyoe nyan ceurita Teungku, kon u tanoh suci, nyoe u tanoh hanoe han leupah jak. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cinta geutanyoe keupada Nabi, tajak bak Nabi. Watèe troh keudeh tadong dikeue kubu Nabi, Nabi saleuem bak Nabi, "Assalamualaika ya Rasulullah. Assalamualaika ya Habiballah. Assalamualaika ya Nabi Allah. Assalamualaika ya Safwatallah." Ya, ya Rasulullah, ka troh lôn jak bak droeneuh. Peue geukheun lé Nabi? Alhamdulillah, nyoe basa geutanyoe, kapreh di akhirat singoh lôn jak tueng kah. Ya, beuna niet lagèe nyan. Nyoe peusan lôn malam nyoe. Jadi, mulai malam nyoe beuna niet laju watèe woe, ureueng ci neukalon watèe musém haji nyoe. Di saat watèe musém haji, aci neukalon bak TV ureueng-ureueng Jawa nyang jak haji nan droeneuh. Peue ata buet ilôn. Buet jih igulam-gulam breueh bak keudè. Ngon tangen, itabong 5.000, siuroe 5.000. Na nyang 18 thon, 20 thon geutabong. Akhirnya beurangkat keu Tanoh Suci. Ureueng peusapat kaca-kaca Aqua, geuteumeung jak u Tanoh Suci. Na nyang peuleumah bak TV, ureueng meukat bakso, ureueng inong geumeukat miso ayam. Geucok siuroe 5.000, 5.000 geutabong, geutabong 5.000, geupeuleupah ayah keu Tanoh Suci. 5.000 siuroe, ijak u Tanoh Suci. Tanyoe di Aceh uroe nyoe alhamdulillah geubri péng lé Allah, mudah that-that. Uroe nyoe di Aceh 100.000 mudah tamita péng. Mudah di Aceh, beuneupatéh lôn mudah. Aneh nyoe mudah, peue han mudah. Uroe nyoe jeuet keu keureuja buruh bangunan, tai beudôh di lawok seumén 100.000 gaji siuroe. Hana keuneuk 100.000. 100.000 siuroe, 50 tapajoh, teungku, 50 tapajoh, 50 tacéléng, tabeudôh tajak u tanoh, ya. Tajak u blang uroe nyoe, blang cukup luwah-luwah di Aceh. Nya, neukalon. Tapi meunyoe hana niet, maka geukheun lé ureueng tuha jameun, "Meunyoe na até, padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grôp lam leusông." Ya kan? Meunyoe na até, artinya meunyoe na até kan mandum manusia na até, artinya meunyoe na niet. Meunyoe na niet, padé diglé tameugoe, u gampông tapuwoe. Tapi meunyoe hana niet, padé bak binéh leusông lam umpang, hai teumeung grôp lam leusông. Até inan nyoe. Geukheun lé peurumoh hai, ka jeuet tatôb padé nyoe hana breueh. Geuseuôt lé lakoe, reudôk that uroe nyoe, bah singoh kadang tarek uroe. Singoh leubat lau jeuet, lusa tatôb. Lusa raya ka jak bak ureueng meuninggai. Ka hana meuteumeung tôb. Lusa raya lom tatôb. Lusa raya ka jak bak ureueng meukawen. Ah, lusa raya, lusa raya ka sakét pruet mai. Hana meuteumeung. Lusa raya ka jak lom bak ureueng meuninggai. Kudeh, ka sigoe minggu karab sibuleuen hana meuteumeung. Lusa raya barô rencana meuninggai droe. Nyang padé nyan hana meuteumeung tôb. Ya, artinya hana niet. Maka beuna niet lé até ka saboh. Malam nyoe tapeugét Maulud Nabi. Keupeue tapeugét dakwah Maulud, taperingati Maulid Nabi? Ci neukalon lôn keumeung peugah keu ceurita tanyoe peugét Maulud. Mungken beuklam ka lheueh geusampaikan lé Teungku Asnawi kadang. Tapi lôn peugah lom lé lôn malam nyoe. Malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, malam nyang paleng mulia adalah malam 12 Rabiul Awal. Uroe nyang paleng mulia, uroe nyang paleng mulia adalah uroe 12 Rabiul Awal, uroe lahé Nabi. Nyan nyang paleng mulia lam donya nyoe. Keu soe mulia? Keu geutanyoe umat Nabi. Itanyong lé ureueng, ngon Lailatul Qadar soe göt Teungku? Göt malam lahé Nabi. Teungku, Lailatul Qadar na sujud bak kayèe, Teungku. Na pernah keujadian ureueng geuteumeung bak kayèe sujud. Di gampông lôn na keujadian. Toe-toe gampông lôn, na toe pernah Teungku deungoe Said Abdullah. Said Abdullah na toe deungoe di Tualang Cut. Na aneuk geuh Said Ros. Said Rosli ka meuninggai. Aneuk geuh ka meuninggai. Said Abdullah mantong. Aneuk geuh nyan pernah geuwoe bak saboh malam teungoh geuwoe lam buleuen Ramadhan, na bak drien binéh jalan, meusujud ukeue moto sujud. Ukeue moto geuh nyan sujud, geupeudong moto, geutreun geujak mat bak drien, geumeudoa beu ék geubayeue utang yah geuh, beu ék geuba keuluwarga u tanoh suci. Rupanya mustajabah doa, kaya neubi lé Allah. Geuh nyan ureueng paleng kaya daerah kamoe. Said Abdullah. Ya, pakon meuteumeung kayèe sujud. Buleuen Ramadhan meunyoe Lailatul Qadar sibak sujud bak kayèe. Tapi lahé Nabi Teungku kon sibak sujud bak kayèe. Cit deungoe lôn peugah lahé Nabi. Di saat malam lahé Nabi Teungku, tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat geutreun mandum. Ubena malaikat treun, malaikat neubuka sayeuep. Donya nyoe tutôp ngon sayeuep malaikat. Ubena Iblih nyang na i langét meusaboh han jitreun. Watèe neuk treun ikalon donya nyoe ka tutôp, itanyong bak ngon, "Pakon lé, peue na keujadian di bumoe?" Iseuôt lé Iblih laén, "Hana tateupeue." Jak tatreun nyan, han jeuet tatreun. Rupanya meusaboh Iblih han jitreun keunoe donya bak malam lahé Nabi. Watèe lahé Nabi Teungku, dalam kitab Majlisus Saniyah geuceurita, Nabi tanyoe lahé dalam posisi sujud, jaroe bak tanoh bandua blah, lagèe ureueng seumayang. Artinya, ulèe meutanah u langèt. Artinya, Nabi mengesakan Allah. Nabi tanyoe teugom meunoe. Keupeue teugom? Bèk deuh keumaluan. Meunyoe Nabi lahé teulinteung neupeugah lam kitab, deuh keumaluan, sunggoh umat hana iman. Nyan keuleubehan nyang peurtama. Watèe ulèe meutanah u langèt, teuhah babah iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Di saat watèe ka lheueh geucok lé ureueng nyoe, trok watèe nyan, dua droe hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Trok Asiah dan Maryam. Watèe nyan geucok ija daripada ija Siti Aminah mak geuh, geupeubalot. Watèe lheueh geubalot, geutampong lé malaikat. Geucok lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe, geupeuék u angkasa. Geucok Nabi geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Jak peugah bak cicém-cicém nyang na di langèt, "Wahai cicém, Muhammad ka lahé." Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep, seunang até, sebagaimana Allah geujanjikan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Maka cicém-cicém seunang até mandum. Geucok Nabi geutanyoe Teungku, geuba u laôt. U laôt geuba lé malaikat. Jak peugah bak eungkôt nyang na lam laôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt lam laôt Teungku jigrob, ju i laôt. Muju i laôt Teungku, ubena binatang lam laôt jigrob-grob mandum. Seunang até ngon wab lahé na. Geucok Nabi tanyoe geuba lam uteuen rimba lé malaikat. Lam glé basa tanyoe. Jak peugah peungumuman lam glé, "Wahai binatang, lat batat kayèe batèe, Muhammad ka lahé." Ubena binatang sujud mandum, sujud. Bak kayèe, bak kayèe sujud mandum. Ha, lahé Nabi. Lailatul Qadar sibak sujud bak kayèe. Lahé Nabi sujud mandum, binatang sujud. Terkecuali dua boh binatang nyang hana sujud. Bui ngon asèe. Nyan laén partai dua. Hana sujud. Laén binatang mandum sujud. Apa artinya? Masalah mulod nyoe na nyang kontra, hana mandum setuju. Di Aceh ramé that ureueng mandum khanduri mulod, tapi tingkat meudua droe Teungku na nyang hana sujud, mungkin partai blah radé. Ya, di laén lagi. Ka? Meunyoe meunan malam nyang paleng gèt lam donya nyoe, uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe, uroe lahé Nabi. Nyan keu tanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad, uroe nyang paleng gèt adalah malam 27 Rajab. Pakon? Nabi malam nyan neuék u langét sampoe neu-Isra dan Mi'raj, meureumpok kalon Allah Taala ngon mata ulée. Makanya nyang paleng gét keu Nabi keudeh malam lahé Nabi. Lheueh malam 12 Rabiul Awal, dah malam nyang paleng gét, baru diiringi malam Lailatul Qadar. Lheueh nyan peue lom malam nyang paleng gét, malam Baraah, malam Nisfu Sya'ban. Dah lom malam nyang paleng gét, malam Asyura, malam 10 Muharram. Lheueh nyan dah lom malam nyang paleng gét, teumasok malam Jumat. Pakon malam Jumat gét? Malam Jumat beu le ibadat. Pakon? Geupeugah lam kitab tasawuf bahwa kiamat uroe, singoh uroe Rabu. Aku tengok uroe tu tangan. Kiamat uroe Jumat. Tapi hana geupeugah lam kitab Jumat keu pajan, buleuen pajan. Maka geupeugah lam kitab, setiap malam Jumat, asoe donya nyoe deungon gunong, laôt, bumoe, keuôt, keuôt, yoi, pakon, yoi keu singoh kiamat. Kadang roh Jumat singoh kiamat. Yoi. Maka geutanyoe geuyue beu le ibadat, teukeudi paih uroe Jumat kiamat, artinya peunutup tanyoe ngon ibadat. Tanyoe asai ka meucukot keu Jumat, gadôh mantong nyoe malam, hamé, malam singoh Jumat. Yes! Nyan nyang kheun yes nyan, meunyoe jeuet buka ulée geuh, payah tapeuriksa keulai ulée geuh. Nyan sang watée taeu lam ulée geuh ka utak nyan, bajée kutang lam ulée. Ka. Ci neueu lom keuleubihan Maulud nyoe lé tapeugah. Nabi Muhammad nyoe peue nyang na bak Nabi Teungku, peue mantong kareuna Nabi Muhammad nyoe mulia, maka 12 Rabiul Awal geupeumulia lé Allah. 12 Rabiul Awal geupeumulia kareuna meusangkot pakon mulia, kareuna lahé Nabi. Seandai hana lahé Nabi, hana teupeu pih. Rupanya meunoe Teungku, meunyoe ka meunyangkot ngon ureuëng mulia, ata nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, aci neukalon nyang ka meunyangkot ngon ureuëng mulia. Lôn tanyong bak droeneuh inoe, silop Swallow padum yum? 100 ribée. Oh, 10 ribée, lôn pike 100. Meunyoe 100 ribée Swallow daerah nyoe, ka piôh dakwah, ka angkat Swallow keudroe. Abah, abah, abah moto ju idéh keunoe. Teucok idéh 8 ribée, peubloe keunoe 100 ribée. Mak keumpeng dulu. Ka, silop Swallow 10 ribée. Nyoe silop Swallow nyoe teugantung soe tukang sôk. Meunyoe nyang sôk nyan, silop Swallow nyan nyang sôk Abu Manan daerah di Blang Jurun. Nyan meuhai yum silop Swallow nyang ka 10 ribée. Aci neukalon meunyoe Abu Manan tu, atau nyang sôk Abu Kuta Krueng, atau nyang sôk Abu Lhok Limbong, nyan ban geujak sab, geujak keu saboh rumoh, blah geusôk silop. Nyan cit kana ureuëng teugom silop, icok pinah lé. Bék ibloe. Nyan teungoh geusôk lé Abu Manan silop nyan, ci neujak droeneuh nyang aki neugét kuto, beugét meuleuhop. Neujak neubloe laju teuh silop nyan. Salah-salah na ureuëng itajôk, tum itumbok. Nyang tumbok droeneuh nyan ureuëng nyang hantom peureunah seumayang sigoe. Sifeuet ureuëng Aceh meunan. Ipeugah lé Imum John bunoe, kheun lagu Imum John, uroe nyoe kana ureuëng nyang benci keu ulama. Nyang benci keu ulama nyan sidroe dua sagai. Tapi umumnya ureuëng Aceh, adak hana geuseumayang, hana geujak beuet, keu ulama sayang. Keu ureuëng malém sayang. Peue tabuktikan malam nyoe? Nyoe duek droeneuh ramé, aci neueu beuh. Ureuëng nyang na di Tanjong Meuseujid nyoe, ureuëng nyang trok nyoe hana meusti ureuëng Tanjong Meuseujid. Ureuëng nyang hadir nyoe keu lôn hana geuturi dum. Na ureuëng hana geuturi lôn. Sampai na bunoe peugah kata, "Pakat putôh deungon deungoe, lakée eu droeneuh kiban." Keu lôn hana geuturi, tapi sayang. Hana patéh. Nyoe ureuëng nyang hadir nyoe sayang keu lôn. Hana patéh nyang bak neudong nyan ci neukheun keu lôn sikrek nyang sakét até teudeungoe lé gob. Neukheun ju pungo ju neukheun, neukheun ju bak lôn na idin. Tapi beuraya. Bék keu lé até, beuraya geuh, iwahé pungo neukheun. Lheueh neukheun nyan neupreh boh soh bak muka neuh. Soe poh neukheun lôn, hana kupoh lôn inong budak. Ureuëng sampéng droeneuh tumbok. Puang misoh, puang ka keu deungoe nyang gagal. Padahai jih mi seumayang kan, tapi keu lôn sayang. Nyan ban sifeuet ureuëng Aceh. Maka lôn peugah bunoe nungku, silop Swallow icok itiji lé ureuëng. Pakon nyang sôk Nyang sôk ureuëng mulia, silop mulia. Tabeudôh lé geutanyoe tabloe teuk silop Swallow meutasôk, neueu hana pré gadôh meuseujid. Tajak meulasah gadôh, tajak meuseujid gadôh, tatuléh lam silop Swallow, "Jangan dicuri, silop ini pakai CCTV," teutap gadôh. Hana gadôh silop, gadôh leumbôi. Na dua gadôh leumbôi. Tabloe leumbôi siblah, ban tawoe leumbôi sikureueng. Meunyan nyan gadôh siblah. Tawoe siblah blah sapeue silop tabloe Swallow, tawoe siblah Swallow tapak kreueh taloe keundo. Siblah teuk silop Jepang tapak kreueh taloe cikang. Ha, hai tem mulia, tanyoe sôk hana mulia. Lakée meu'ah keunoe. Nyoe tupi nyang na bak ulée lôn, tupi nyang na bak ulée droeneuh, padum yuem tupi nyoe, kan 35 ribée teuka, 40 ribée yuem tupi nyoe. Tapi meunyoe ureuëng sôk mulia, meusti Abu Manan sôk, teungoh geuseumeubeuet, geusuet, geupeuduek ikeue. Nyan geupeuduek ikeue tupi nyan, sadub Hajar Aswad. Watée keuneuk jak, meunoe hai payah tawét lagée ureuëng tawaf Ka'bah tawét tupi. Nyan kan? Pakon topi Abu Manan tu. Beudôh geutanyoe tabloe tupi nyoe, taduek di lam keudè bola tanonton. Itamong ngon bak ulée ikot. Wah, teungku, nyoe tupi luwa nyoe. Maka bak ureuëng mulia peue nyang meusangkot geupeumulia lé Allah. Bak Nabi Muhammad, beurangkapeue peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Ci neukalon lôn peugah bak Nabi geupeumulia. Bak saboh uroe Nabi Musa. Nabi Musa teungku geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina, Masjidil Aqsa. Bak watée Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, geubeuet silop Nabi Musa. Geubeuet gaki, na silop bak gaki, geuneuk tamong lam masjid. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, suet silop." Hanjeuet peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Meubruh geusuet silop Nabi Musa. Han geubi peutamong lam masjid. Maka hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Di Nabi tanyoe Nabi Muhammad, watée Isra dan Mi'raj u langét geuék. Lôn tanyong bak droeneuh, bumoe ngon langét soe mulia? 10 goe mulia langét. Pakon? Bumoe nyoe teungku cukôp le najis maksiet, cukôp le lam bumoe. Ateueh bumoe nyoe. Najih, ubena najih keu bumoe. Ék leumo inoe, ék ureuëng inoe, ék asèe, peue keu ék, bangke keu bangke bumoe. Maksiet paleng rayeuk di bumoe. Bak bumoe nyoe ureuëng meuzina lam bumoe nyoe, ureuëng meujudi lam bumoe nyoe, ureuëng ceumeucue lam bumoe nyoe, ureuëng meuupat ateueh bumoe nyoe, agen sabu-sabu inoe bumoe. I langét hana ngon. I langét hana agen sabu-sabu. Na tom pernah neudeungoe ipeugah lé polisi meunoe, "Oh, mak capek kita kejar, lolos dia. 12 kilo dia bawa, lari, rupanya ke langit dia." Hana. I langét hana maksiet, maka langét leubeh mulia, maka langét di wateueh. Ata nyang di wateueh leubeh mulia. Lagée tanyoe ulée bukan Allah. Ulée nyang di ateueh leubeh mulia, walau u miyueb na ulée jih. Maksud lôn ulée du'on. Ibeudôh ureuëng ikhok bak ulée du'on, hana dum beungéh jih ikhok bak ulée nyoe ku. Ya kan? Ijak icukéh bak ulée du'on. Akhé gerak, tapi meucukéh bak ulée nyoe ma tu. Ulée ka amai. Sebab wateueh. Ya, neukalon. Nabi tanyoe watée neu Isra dan Mi'raj neu ék u langét, ngon silop. Ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, trok bak langét keutujôh. Rupanya bak langét keutujôh nyoe na aras, na kursi, na loh, na kalam, dan bak langét keutujôh na Sidratul Muntaha. Bèk lé na mupeue Sidratul Muntaha. Bak kayèe raya sibak. Nyang ôn kayèe nyan meutuléh nan tanyoe bak ôn kayèe nyan. Seulé ôn kayèe Sidratul Muntaha, seubanyak manusia lam bumoe nyoe. Watèe keuneuk maté keudroe ureueng, rhot lé onta nyan, maka geukheun lé ureueng jameun, "Patôt keuh, ka dua ureueng ka u likot, ka titahe-tahe, ka rhot ôn kayèe," geupeugah. Rupanya ôn kayèe Sidratul Muntaha, nan geutanyoe meutuléh bak ôn kayèe nyan, watèe keuneuk meulinggai tanyoe padum uroe teuk rhot. Na nyang peugah 40 uroe teuk keuneuk meulinggai, ôn kayèe Sidratul Muntaha rhot nyang ka lheueh meutuléh nan tanyoe meulayang-layang, jadi tanyoe nyan roh peugah tiga sapeue. Ho rhot, rhot lam pangkée Malik Maut. Geu-eu Malik Maut, ka meutuléh nan inan. Ya, meusti soe nan Abdullah bin Ali Basyah meulinggai rhot ateueh meulasah gara-gara mupake meutugang-tugang bu gula. Meusti tinggai geupreh ju meulasah malaikat. Di sampéng Sidratul Muntaha, ya, di dampingnya, bak kayèe Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampéngnya na syurga Jannatul Ma-, na syurga. Jadi, bak aras nyoe le malaikat yang namanya malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Di saat Nabi geutanyoe watèe trok keunan, watèe geuneuk ék ateueh aras nyan, bak gaki Nabi na silok. Geusuet Nabi tanyoe, geusuet ju silok. Teungoh geusuet silok, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, bèk suet silok." Nah, peumalek tu. Nabi Musa, "Musa, suet silok." Nabi Muhammad, "Muhammad, bèk suet silok. Gilho aras ngon silok gata, bloh aras ngon silok gata, leubeh mulia tayue tapak gaki gata ngon aras Muhammad. Laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya." Dak meukan kareuna gata Muhammad, sapeue hana peugöt. Gilho aras ngon silok. Ngon silok jibeuet aras Nabi Muhammad. Nyan duek mulia silok Nabi Muhammad. Na tanyoe silok Nabi Muhammad. Hana nyang na HP, ci buka Google, tuléh bak Google, "Tolong kirim silok Nabi Muhammad." Atau meunyoe hana neueu cit, hana HP, meunyoe hawa neuneuk kalon silok Nabi Muhammad, keunan tupi haji saboh nyang model lakèe mah nyang ijo watèe, Sirul Mubtadin keunan, keunan gamba kuneng meunoe nyang tuléh nyan. Nah, nyan bak gamba silok Nabi Muhammad, silok Nabi Muhammad. Nyang keujeuet nyang tanyong lé ureueng, "Teungku, jeuet tapeugah khauri maulud, payah tamah khauri saboh teuk nyoe. Khauri memperingati silok Nabi Muhammad." Nyan asai ka meusangkot Nabi Muhammad mandum mulia. Oh, nan nyang geuboh lé Allah bak nan Muhammad, nan nyan mulia. Ci neueu lôn peugah nan Muhammad mulia. Ho nyak, aneuk boh até, deungoe ya. Ha. Nan Nabi Muhammad mulia kan? Allah geumeujanji dalam hadis kudusi. Ci teungku kalon lam kitab Khawaqib Durriyah, lam kitab Mataimah, di dalam bu, bak wassalatu wassalamu, Allah geumeujanji, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi kemuliaan lôn, kheun Allah, demi ketinggian lôn, la u'adzib, aku tidak akan mengazab, man tusamma, ureueng nyang iboh nan, bi ismika, deungon nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ureueng nyang na nan jih nan Muhammad han geuazeueb lam nuraka lé Allah. Nyoe keuleubehan. Maka meunyoe na neukhanduri di rumoh, beurangkapeue khauri, neuundang ureueng sidroe nyang nan Muhammad trok pajoh khauri ngat beureukat khauri droe. Tapi beu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Bèk cit nyan seutôt ureueng tanyong soe nan Muhammad, ya, na pakai tok. Maksud Muhammad tok nyan, bèk meusambông ujong. Bèk Muhammad Syafi'i, Muhammad Yusuf, Muhammad Ramli, Muhammad juga. Aneuk geutanyoe rumoh dukung nyoe ka ramé-ramé, meusti ka na aneuk ramé-ramé, watèe lahé agam neuboh nan Muhammad saboh. Beuna nan Muhammad. Nyan, nyang geuboh nan Muhammad nyoe geupeumulia lé Allah. Dan hanjeuet ejek-ejek. Hanya, na kadeungoe. Bèk kheun-kheun meunoe ata awai keunan. Muhammad bheng tu geunteut teukeujeuet kamé. Hanjeuet kheun, desya. Meunyoe soe nyang kheun nyan tamong nura-, pakon, seubab nyan nan Nabi. Di Arab, Teungku, di Arab. Meusti tapiôh bak saboh keudè, hana tatusoe soe ureueng meukat nyan. Nan hana tatusoe, tapi tatamong lam keudè nyan taheun, Muhammad atau Ahmad, ieu jeuet. Tadi kham rial, padum péng. Oh, 10 rial, 10 rial. Tapeugah, oh, 5 rial. Hanjeuet, hanjeuet, meusti haram, haram, tapeugah. Ah, meusti tapeugah, 7 rial, 7 rial, 7 rial. Bismillah, tapeugah. Ya, bismillah, jaweueb ju. Ya, bayar dah. Rupanya ka hé Ahmad Muhammad. Padahai pada tanyong nan droe kon nyan, tapi eu nyan bah. Di Aceh taboh nan Muhammad ka hé, hai eu. Han jiéjek-éjek. Na deungoe? Sebab sifeuet ureueng Aceh meunoe ku, ata gob han taéjek, ata droe taéjek. Teungku gob di Jawa han taéjek teuh. Tapi meunyoe teungku Aceh, dum iéjek. Kamoe nyoe lam Facebook, bak YouTube, teungoh iéjek dum. Maka nyang peugah kamera malam nyoe, nyoe bèk neutamong-tamong YouTube. Nyoe lôn peugah, meusti memang na rencana lôn peugah kaset neutamong lôn meurumpok ngon lôn. Nyoe ngon kamera nyoe keu pribadi. Hai, keuneuk lé, bah. Kutakot kupreh dakwah-dakwah. Nyoe, iéjek. Han patéh lagu iéjek, cit kalon tu. Lagu Ayu Ting Ting, ke mana, ke mana, ke mana. Hantom iéjek lé ureueng. Sambalado, sambalado, hantom iéjek lé ureueng. Ayo goyang dumang, hantom iéjek lé ureueng. Tapi meunyoe takheun lagu Aceh, iéjek lé ureueng. Na peureulèe bukti? Cit kalon, lôn keuramat hana, tapi lôn buktikan. Cit nyoe, nyoe kukheun lagu saboh, ka deungoe ya? Meunyoe keu lagu bak Imum John, lôn lagu awai keu saboh. Teuma kukheun cit malam nyoe, bèk kalah that lôn Imum John. Lôn imum cit nyan gampông, ma imum lasa. Ka deungoe lagu lôn kheun, nyoe iéjek neukalon keu. Ka deungoe, nyoe lagu peunyemangat jameun. Teuk geukheun lagu nyoe ureueng awai seumangat jak muprang, jak muprang seumangat. Geuwoe muprang hék-hék geupiôh hék geukheun lagu nyoe. Cit deungoe lagu saboh. Lagu nyang hana meusoe peungarang, hana meusoe lé soe peungarang lagu nyoe. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, nyoe. Nyoe. Putéh kuneng, ék kameng. Nyan lagu droe teuh. Meujampu mirah. Ye. Hana sifeuet ureueng nyoe. Nyoe malam nyoe teubukti nyoe fakta. Maka dak teungku lagèe nyan, teungku droe Aceh iéjek, nyang éjek ureueng Aceh. Ulama droe di Aceh iéjek, nyang éjek ureueng Aceh. Soe tukang éjek ulama? Imum John bunoe ipeugah-peugah mantong éjek keunan, kèe bukeunan malam Abu Cik ureueng gasien. Lé gasien, gasien paléh. Na cara ilôn. Ulama beungèh. Nyan maka tadroe taéjek, maka mulai malam nyoe aneuk meutuah lagu jeuet taéjek, tapi nan Nabi han jeuet éjek. Mulia that nan Nabi nyoe. Ci neueu lôn peugah keumuliaan nan Nabi. Nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah Nabi Adam, ya. Watèe lheueh geupeugah Nabi Adam, Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, fasjudu li Adam." Sujud kepada Adam. Ubena malaikat sujud. Mandum sujud. Illa Iblis. Nyang hana sujud, Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis nyoe enggan dan takabur, sombong. Dia termasuk makhluk yang kufur kepada Allah. Rupanya mi meutuah. Allah neupeugah Nabi Adam, neupeugah Siti Hawa, neupeuduek lam syeuruga. Allah neularang han geubi pajoh sibak bak kayèe nyang na boh, boh kayèe nyan han geubi pajoh. Rupanya jiteupeue lé Iblih, jirayu lé Iblih. Watèe jirayu lé Iblih teungku, sehingga Nabi Adam rôh neupajoh boh kayèe nyoe, iboh nan boh kayèe khuldi. Nyoe ka sering deungoe ceurita nyoe. Watèe ka lheueh pajoh boh kayèe khuldi, pakaian Nabi Adam nyang na lam syeuruga teusuet. Siti Hawa teusuet pakaian, geucok ôn kayèe syeuruga geupeugöt ngon tôp aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk, gara-gara Nabi Allah Adam neupajoh boh khuldi, Allah geupeugöt dodoi nyoe. Dodoi dak kani gaji si geupeugöt. Allah geupeugöt donya. Watèe geupeugöt donya lé Allah Taala, Nabi Adam dudoe gara-gara pajoh boh khuldi geupeutreun donya. Watèe geupeutreun donya, Iblih jitreun donya. Watèe jitreun Iblih donya, dudoe ka na laôt, ka na eungkôt, ibeudôh Iblih phôn that ijak u laôt. Ya, Iblih. Iblih meunan treun donya, phôn that ijak u laôt. Maka ureueng jak u laôt, Meuiblih bacut. Hai kon mandum. Meunyoe hana yo tapeugah haba ié keunong, meunyoe binéh laôt, icok ibu di laôt. Pakon lôn peugah uroe nyan meuiblih bacut. Maka ci neukalon ureuëng lam laôt. Ureuëng di gampông Teungku bangai batat-batat ureuëng han geutem seumayang. Han geutem seumayang watée, tapi uroe Jumat geutem jak Jumat sigoe-goe. Han geutem seumayang Jumat, meusi ureuëng na ureuëng hana geujak seumayang, pluek na ureuëng ninggai di gampông tanyoe. Malam geujak Samadiyah. Watée trok Samadiyah, na kulhu 50 goe, na la ilaha illallah 15 goe, 20 goe. Na kan? Ah, neukalon. Berarti hana seumayang, na meuratéb, nyan ban. Tapi meunyoe di laôt, hana seumayang. Na Samadiyah di laôt? Hana. Teukeudi meuninggai di laôt, udara iwoe, Samadiyah hai tem meunyoe deh. Maka di laôt meutamong ureuëng hana seumayang, kok jai hana seumayang, buleuen puasa. Meunan di lingkeue bot ilakée idin bak puasa, puasa goodbye. Di laôt dum ureuëng hana puasa, niet that nyang na puasa. Di laôt cukôp le ureuëng buka aurat. Nyoe di peuet laôt. Ci neukalon ureuëng jak bak darat, watée geujak ngon moto, teungoh geuba moto, sakét pruet, sakét éh, geumita meuseujid. Artinya keu jak tu'oh éh lam meuseujid. Bak meuseujid na WC, jak tu'oh éh. Hana meuseujid na meulasah, hana meulasah na galon, piôh bak SPBU na galon, na WC, piôh na tu'oh éh. Man meunyoe di laôt sakét éh, ék na galon di laôt? Hana, meuseujid? Pulang. Man ka sakét éh, pat tu. Meunyoe bot rayeuk, kapai rayeuk, na WC. Man meunyoe bot tanyoe ureuëng Aceh, apa, OBB nyoe, pane WC? Sut i luweue, duek ju keudeh luwa, lam laôt di pinggul. Nyang gura lam bot nyan na ureuëng 50 droe, bot bukan langgak. Ijak-jak ju gura nyan, nyan biasa ju. Gangga, lah ata jih ka lagée ata kée, cit nyan mana apa? Lewat bot laén lam likot, biasa udah, khem udah. Ya, neukalon. Rupanya ureuëng buka aurat dum di laôt. Nyang keujeuet Iblih meunan jitreun u donya u laôt ijak. Watée jak u laôt, jak peugah bak eungkot lé Iblih. Watée peugah, "Eungkot, Adam ka geukutok lé Allah. Adam ka geumurka lé Allah. Adam ka geupeutreun u donya gara-gara ilanggar peurintah Allah." Ban jideungoe lé eungkot, rata jak peugah. Ijak eungkot rata jak peugah, peugah, peugah. Bék panyang that peugah-peugah. Dudoe Allah Taala geucok geutarek lidah eungkot, geupinah lidah eungkot. Nyang keujeuet eungkot hana lidah. Eungkot hana lidah eungkot. Hana patéh singoh beungoh cit neujak bak pajak neukheun ka bri surée saboh nyang na lidah. Eungkot hana lidah gara-gara galak that meupeugah-peugah. Meunyoe basa nyoe meuupat. Nyang keujeuet ureuëng nyang galak meuupat, di akhirat geusuet lidah lé Tuhan. Nyang galak meuupat, nyang kheun-kheun keu teungku, nyang kheun-kheun keu ulama, watée maté, hana geusuet lidah, geupeukreueh lidah. Nyang habéh yo tu watée keuneuk maté, teungku geubeudôh teungku imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah itu biasa. Ah. Beutôi teungku imum peue, ma kah. Nyoe kupeugah, oh, ma kah. La ilaha illallah. Ah. Song teungku imum, oh, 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 maté keu jinan. Kèe bawa, onda go pakai. Rupanya, neupeutreun Nabi Adam keunoe donya, Nabi Adam geupeutreun bak teumpat nyang su'um meugudong-gudong. Hana timoh musibah bak kayèe, hana timoh meusineuk naleueng. Bak teumpat geupeutreun Nabi Adam nyoe geuboh nan India. Peurumoh Nabi Allah Adam, Siti Hawa geupeutreun bak saboh teumpat nyang su'um meugudong-gudong, hana timoh musibah bak kayèe, hana timoh meusineuk naleueng. Bak teumpat geupeutreun Siti Hawa geuboh nan Jeddah. Sebenarnya kon Jed, Jiddah. Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Nek Neung basa nyoe. Kamoe Aceh Teumieng Nek Neung meukeue. Aceh Utara sebahagian daerah Matang Geulumpang Dua nyang agak kota bacut Mami keuh. Hai peurumoh Nek Gam, Mami. Na cit Macik keuh. Di Pidie Amayok keuh. Hinoe kota keuh. Odo-odo. keu peurumoh nèk GAM teungoh dong-dong tu. Pat ka teupeue laén-laén gampông laén. Ka. Rupanya Nabi Adam meunan treun u donya nyoe, mo Teungku. Basa Pidie mo, basa nyoe klik. Meunangis, geuklik Nabi Adam. Pakon geuklik? Teuingat karena gara-gara pajoh boh khul. Geuklik Nabi Adam, un, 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 un. Dum na treb geuklik. Kon siuroe dua uroe, kon 3 minggu, kon sithon. Padum cit trok 300 thon leubeh geuklik. Klik sabe-sabe. Teuingat keu dawa. Ie mata Nabi Adam teubiet, Teungku, ka meukubang, ka lagèe neuheun ka. Ie mata Nabi Adam. Dudoe Allah neupeugah binatang. Watèe geupeugah binatang, beudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Jak jieb. Watèe jieb, Teungku, mangat that ie mata Nabi Adam. Mangat ie mata Nabi Adam. Ipeugah bak angon ni, "Ha, mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, malèe Nabi Adam keupada Allah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Ya Allah, binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah." Peue takheun? Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah, "Kon jép-jép, beutôi. Malah leubeh mangat, leubeh nikmat, leubeh leuzat di sisi lôn," kheun Allah, "ie mata ureueng nyang iteubiet daripada mata teuingat keu dawa." Ya. Maka lam donya nyoe lhèe boh ie nyang paleng gèt, Teungku meutuah. Lhèe boh ie, leubeh banyak na lé. Aci neukalon ie nyang paleng gèt lam donya nyoe. Ie nyang paleng gèt lam donya nyoe sigoe tok iteubiet jameun, lheueh iteubiet nyan hana iteubiet lé sampai kiamat. Peue ie nyang paleng gèt nyan? Ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Watèe ureueng lheueh muprang, ureueng ka abéh grah, Nabi geupeugèt jaroe meunoe, bak jaroe Nabi iteubiet ie. Nyan keuh ie nyang paleng gèt lam donya. Maka sigoe tok iteubiet, dah hana iteubiet lé sampai kiamat. Pakon? Hana lé Nabi. Nyan ie nyang paleng gèt. Nyang keudua, ie nyang paleng gèt lam donya nyoe, lheueh iteubiet jameun hana piôh-piôh sampai kiamat. Toh ie nyan? Ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Yaitu kon bak gaki Nabi Muhammad, bak gaki Nabi Ismail. Itulah ie Zamzam. Nyan ie nyang paleng gèt. Maka na keulebihan geupeugah lam kitab, soe nyang seuréng jieb ie Zamzam bisa dipeuseulamat iman. Seulamat iman meunyoe seuréng tajieb. Maka cara tajieb dulu, kita jak keudeh. Mam ini tanyoe meuseujid tadu, peue tajieb, keumayah ie mon bo tadi, ha? Ka, nyang keudua. Nyang keulhèe, ie nyang paleng gèt lam donya nyoe, na ie nyang ék ipeulon apui nuraka. Peue ie? Ie nyang na bak gampông nyoe, tapi payah bak iteubiet. Peue ie nyan, Teungku? Ie mata ureueng tiklik teuingat keu dawa. Watèe teuingat keu desya tiklik, iteubiet ie mata nyoe, ie mata nyoe ék ipeulon apui nuraka. Tapi payah, ya. Aci tabeudôh tawoe rumoh teuk, tapeulon lampu 15 menit, taduek lam seupôt, taingat keu desya. Meunyoe reutak geutanyoe, Teungku, cit kon tiklik, dikhem tu. Teuingat keu desya, heh, dikhem. Payah that. Aci neuteh meunoe sigoe miseue, na ureueng inong malam-malam uroe raya, malam uroe raya atau malam-malam Jumat, neuduek meunoe meudoa sigoe kan, neumeungadu bak Allah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Tuhan. Neupeuampôn desya lôn, ya Allah. Hukôm jai desya lôn gadih-gadih kujameun, ya Allah, hana kuseumayang. Watèe nyan kujak kuliah, ya Allah, di Bukét Rata. Tamong poh 2, teubiet sideungoe 7, ya Allah. Hana kuseumayang asa. Watèe keuneuk seumayang, ya Allah. Bukan baju bakso lé awak nyan. Han kupajoh itraktir. Oh Tuhan. Yo gadih-gadih kujameun, ya Allah, hana kutôp ulèe, ya Allah, watèe nyan ôk kurebonding. Yo gadih-gadih peue nyang peugah lé gob hawa aku, ya Allah. Trok bak boh kawat igoe, ya Allah. 4,5 juta kuboh kawat igoe, ya Allah. Ilôn 4,5 juta kuboh kawat igoe, kupageue ayah ku 4,5 juta kupageue lampôh, ya Allah. Oh Tuhan. Yo gadih-gadih kujameun, ya Allah, kusôk siluweue geutat-geutat. Han kusôk, deh ku sôk hawa aku. Nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah, bak gob han kujeuet peugah. Na nyang peureunah, ya Allah, Allah, na nyang pernah nyoe buka, ya Allah, geuta-geuta kutok sigoe, ukuran kutok geunteut, hana teubiet. Kan hai teubiet, ya Allah, hana tuho teubiet. Oh Tuhan. Watèe ka kumeukawen, ya Allah, le that kubeuteunak lakoe. Na teupeue lé beuteunak? Teumeunak. Maka le-le geukheun beuteunak. Lagèe ureueng peulara manok. Nyoe tapeulara manok, saboh geukheun memelihara ayam. Meunyoe ka le manok, geukheun beuteunak ayam. Meunyoe sigoe teunak lakoe, nyan lét man, nyan sigoe teunak keuh. Tapi nyoe ka tiep-tiep uroe, nyan beuteunak keuh. Tiep uroe lakoe bangai, tinggi-tinggi. Sidroe ureueng inong geukheun keu lakoe bangai, seubeuna jih soe nyang leubeh bangai? Bangai gobnyan, ka geuteupeue lakoe bangai, keupeue geutueng, ka brat gobnyan bangai. Ka. Talakèe amphon bak Allah. Di saat watèe tameungadu nyan, brung-brung ie mata. Ie mata nyoe geutampông lé malaikat. Nyoe ie mata nyoe singoh meunyoe tanyoe tamong neuraka, geucok ie mata nyoe geupreuek lé malaikat u ateueh. Brung geupreuek. Keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Ya, gara-gara tinggai keu desya. Tapi na ureueng gampông nyoe lagèe, pat takue. Itanyoe na klik ubé raya, klik geuchik-geuchik payah jak rumoh tanyoe. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geuklik ureueng inong, geuden-den geuklik. Lakoe paleng. Taloh takue kèe geupeubloe inong laén geubah. Gara-gara lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampông cit lé malaikat. Watèe geupreuek lam neuraka, lagèe geupreuek peurtama. Apui-apui paleng keunan mandum ija. Maka lhèe boh ie nyang paleng gèt. Nyang peurtama ie teubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ie teubiet bak gaki Nabi Ismail, nyang keulhèe ie mata nyang teubiet bak mata umat Nabi nyang teuingat keu desya. Maka Nabi Adam, ie mata Nabi Adam ku timoh dua macam bak kayèe. Nyang peurtama bungong lawang, nyan jeuet bak ie mata Nabi Adam. Nyang keudua, pohon kayu manis, kulét manéh, jeuet bak ie mata Nabi Adam. Dudoe Nabi Adam ka geuklik, ka meureutôh thôn teuingat Nabi Adam. Oh, peue taklik mak babah thon. Barô teuingat keu Siti Hawa. Oh, maho Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam meugiah seutôt keu Siti Hawa. Nyan su teupah. Nyan peujeuet raya that su nunggu, Nabi Adam raya panyang ureueng. Cuma meunyoe ureueng raya panyang, mungken teupah bubéo. Teuntèe raya teupah. Meunyoe raya teupah, mungken su teupah ubit. Maka su raya su teupah. Beudôh Nabi Adam geujak. Ho geujak, u barat jih. Menurut informasi kami bukan lewat Bireuen. Ha? RBT. Ho mari dia. Mek dia kau. Ha? Dia entah dia kau si. Macam mana kalau na? Bèk teumanyong bak dakwah, han dakwah. Iji meunyoe peureulèe teumanyong bak dakwah, neuundang Abdul Somad. Ustaz Abdul Somad, 60 minit peugah haba. Alèh nyan, peuék di surat, tanyong ju. Peue-peue nyang tanyong, ék jaweueb Abdul Somad. Nyoe Abdul Wahid. Meunyoe lôn teumanyong, cok mimik kèe bak woe. Tanyong aja. Nah, ya, julai, tu punya patrol dulu, bang. Hai maksud jih meunoe, lôn pih beutôi mupiôh hai dia. Mangat dakwah bak TV, meunyoe bak TV na reklame, teungoh dakwah 15 minit, piôh lé reklame ka sarong Wadimor, lé nyan ka Halal Segar. Inoe tanyong siji, puta deungon reklame. Hana dukung buka weh. Ngon lé ka piôh hai, hana piôh hai, dakwah ka hana pusing. Ha. Hai bak hai, pada dang nyoe, 2 jam leubeh dah dang nyoe. Mata peugah haba nyoe, peugah hai. Na kursi empat, ada je tu. Cuba akai ureueng Aceh meunoe, bak ka dua kai koh seudeukah. Aku meunoe, ngon dua lagi. Bèk na pasoe-pasoe bak YouTube, bang, ya. Nyoe keuh nyoe bermasalah. Inong nyoe lagèe nyoe hana pasoe, bebas buka. Hana jeuet. Dia kai buka lom Teungku mita péng. Nyang buka Teungku hana mita péng, awak nyoe pompang péng nyang kok ju. Oi. Maka dari jameun kèe han bi péng. Roh, roh ku, watèe sajan gam lôn roh. Pak Imum Jon, Imum Jon watèe nyan lôn ya dawa lam uteuen. Nyan na beudé saja, ikèe peue beudé? Awak nyan peugah Teungku nama buet ju kamoe ka siap. Kamoe siap 20 tinggai ikèe di video. Ureueng nyoe ureueng nyoe peugah, ureueng nyoe peugah. Pak, itu nyang beutôi. Nyoe ureueng Bongron daerah nyoe, ilôn di daerah ni. Habis saja-saja Ishak Daud cuma kujak. Nyang keunoe baru kujak peugah. Awak nyoe ka kaya aju, moto-moto ka na aju, ikèe, dua ada dakwah di malam. Keunoe ju, ju, ju. Keunoe ya. Ngotrek, bro. Anak keunoe, ngotrek. Bukan. Akhirnya, trohlah Nabi Adam u kota Mekah. Watèe trok u Mekah, rupanya meurumpok bukét saboh, Bukét Manyang. Ingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét, meunyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureueng di miyueb. Beudôh Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Watèe troh ateueh bukét, meudoa Nabi Adam, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn keulai, ya Allah." Meudeuk teuh Siti Hawa deh. Maka bukét bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Peue makna rahmah? Bukét kasih sayang. Nyang keujeuet ureueng meunyoe neujak haji atawa neujak umrah iba bak bukét nyan. Ateueh bukét nyan na tugu saboh, Tugu Manyang. Nyan, watèe lôn tuan jak haji, lôn kalon na pamflet dituléh meunoe basa nyan, "Jangan corat-coret, hai biji ceue." Rupanya watèe taék, watèe taék bak tugu nyan ka peunoh iceue. Watèe tuléh, ureueng tuléh nan jodoh bak tugu tuléh. Nyang ureueng agam tuléh nan ureueng inong, ureueng inong tuléh nan ureueng agam. Nyang ureueng Arab tuléh basa Arab, awak Inggris tuléh basa Inggris, awak Indonesia ka meuceue-ceue, ceue-ceue. Ilôn tuan lôn dong, han lôn jeuet tuléh. Pakon han jeuet tuléh, lôn takot lôn meutuléh ateueh jodoh gob, rot keu lôn, kon geubuet lôn ngon gob lah. Meunyoe tapakè buet Arab, inoe pih tan tapakè, han lôn ngon gob. Sebenarnya, nyang geuyue kon geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Maka ubé watèe lheueh tuléh-tuléh nyan, ya duek sagoe watèe meudoa. Nyan ka lheueh lôn prediksi doa meunoe, nyang aneuk muda nyang dong bak jalan nyoe, ci neueu keudeh, pat deuh, keupeue na eu droeneuh han deuh. Nyang muda-muda meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, bèk lé nyoe toh gadih. Kan sadum hi mandum. Jadi kan seulayu mandum buet. Kon lé nyoe nyang ka tujoh boh aneuk, teubai beudak keu nyang aneuk gadih. Bulèe mata, bulèe keuneng raya. Nyang gadih-gadih trok keudeh meunan doa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Nyang ka lheueh na peurumoh, ka lheueh na cucoe, seperti nyang duek i tenda. Na nyang ka geubeuet jaroe ngon peugah. Peugah ju sigoe dawoe. Nyang ka na peurumoh trok geukheun bak peurumoh geuh, gata duek likot. Nyoe takheun amin beuraya, amin beuraya, yue kheun doa beu baca. Doa di até, doa lakoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh teuk. Ya, saboh teuk, saboh kali tu. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng tanjong meuseujid, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Beutôi peurumoh likot. Amin. Jadi peurumoh geuh hana geuteupeue doa, takira geuteupeue doa, ka lheueh batée bak ulée lakoe geuh ngon keu nyang doa. Rupanya di peurumoh likot na doa khusus. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Di malaikat geukalon, dikeue lakée tamah likot peugah bak lé, kuanto ulée bandua di biasa. Maka Nabi Adam dudoe neutreun ban neukalon Siti Hawa nyang meurumpok ngon Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Maka Padang Arafah na Bukét Jabal Rahmah lam Padang Arafah dan ada dalam kota Mekah. Ya, maka nyan tempat wukuf ureuëng jak haji. Al-Hajju Arafah. Haji itu adalah Arafah. Artinya ureuëng beuna wukuf baru kira haji. Musim-musim haji trok watée wukuf. Tanyoe sakét tu, nyan ngon moto ambulan iba keunan lam, beumaté di lam Padang Arafah, baru kira haji tu. Ya, beuna. Rupanya Nabi Adam watée geukalon Siti Hawa, geutreun Nabi Adam geujak meurumpok ngon Siti Hawa. Watée meurumpok Siti Hawa teungku, hana geutanyong-tanyong Nabi Adam, hana geutanyong ho kajak. Bak rumoh soe kapiôh, cit ureuëng ta, cit dua geutanyoe, hana keu-keu lagu pih. Ada sangkira geutanyoe duek na ka meureutôh thon ka na lagu meusikrek kan. Dan taeu siap ka meurumpok, oh, ma, nyan pasti takheun meunoe lah. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Andaikan waktu bisa kuputar kembali, artinya, andai kata watée nyan jeuet tagisa bak asoe, nyan hana ipertimbangkan lagu nyan tu. Nyan ureuëng keu lagu nyan hana jimike meulimong. Boh meusi lagu ka ipeugah nyoe, andaikan waktu bisa kuputar kembali, tagisa bak asoe. Nyoe tanyoe nyang tuha-tuha nyoe, watée meugisa bak asoe, tanyoe ho tajak. Kan thok pampers lom ku. Ka tanyoe nyang tuha-tuha thok pampers ka meugisa bak asoe. Nyang manyak-manyak nyoe ho jak. Lom bak asoe. Lagu hana jeuet. Nanti kita peugah, minta peugah nyan, kita peugah ada protes lagu goblok. Bukan. Nabi Adam meunan meurumpok ngon Siti Hawa. Iteubiet su lam babah bandua. Nyan keuh peue geukheun lé Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée nyan. Kadang meubulée tan pih beudôh. Nyang keuneuk ureuëng Aceh. Meunyoe takheun lagu gahom, ha, ya takheun lagu Melayu, beudôh bulée. Lagu beudôh bulée, tabeuet karab até ulôn beuet, beudôh bulée. Bukan. Rabbana zalamna anfusana, wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe zalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe dua boh teumpat, rugoe donya, rugoe akhirat. Sabe-sabe Nabi Adam, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna," tapi doa Nabi Adam, "Bainas samawati wal ard," meugantung antara langét ngon bumoe, hana trok doa lom keudeh. Pajan barô trok doa Nabi Adam? Bak saboh watée, di 10 Muharram, Asyura, bak watée nyan geutamah doa lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Watée kheun ngon beureukat Muhammad, meugok-gok aras, meugoyang aras. Na cupa aras? Bak geuék Nabi ngon silop bunoe keunan ceurita awai. Bak langét na cupa langét keutujoh? Ya, di langét keunam. Rupanya geukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin," neupeuamphon kamoe ngon beureukat Muhammad. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, Pat katuri Muhammad dalam kuburan? Muhammad dalam kuburan lé Allah. Nabi Adam ka geumeudoa. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watée neupeugét lôn ya Allah, "fayanfukhu min ruhi," watée neupasoe roh lam tuboh lôn. Roh iék bak gaki, iék keunoe bak pruet, iék keunoe bak dada, troh keunoe bak reukueng. Watée trok roh bak reukueng, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku, kheun Nabi Adam. Geubeuet ulée Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," aku lihat pada tiang aras, ya Allah, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah, dan Muhammad itu utusan Allah. Hana diseulang lé nan nyang laén, ya Allah. Saya tidak tahu, ya Allah, Muhammad itu makhluk apa. Peue Muhammad nyan? Peue malaikat, peue manusia, peue benda, hana lôn teupeue, ya Allah. Tapi saya tahu Muhammad itu mulia, ya Allah. Karena namanya ada setelah namamu, ya Allah. Ampunkan aku, ya Allah, dengan nama Muhammad itu. Ya. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Barô geutueng doa Nabi Adam. Geupeugah lé Allah Taala, "Adam, gata lôn peugét bak Nur Muhammad nyan." Ya Allah, meunyoe lôn neupeugét bak Nur Muhammad nyan, neutulông peuleumah Muhammad nyan bak lôn, ya Allah. Hana kupeugét lom, kheun Allah. Adak hana neupeugét, watée neupeugét singoh kiban hi Muhammad nyan, neupeuleumah bak lôn. Neukheun lé Allah Taala, "Adam, beuet jaroe bandua blah." Geuyue beuet jaroe. Ci kalon bak gukée jaroe. Ya, bak gukée, bak inong jaroe. Coba lihat di kuku tanganmu. Kalon deuh Nabi Muhammad tu. Bak gukée Nabi Adam, Nabi Muhammad nyang keuneuk peugét lé Allah. Rupanya watée geukalon Nabi Muhammad meunan ku, geubeuet jaroe Nabi Adam, geukeucup ngon babah. Geusampôh bak mata. Ya. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam rindu geukalon lôn." Maka umat-umat lôn, umat-umat Muhammad, apabila didengar nama Muhammad disebut di kala azan, watée azan keuneuk kheun nan Muhammad. Watée kheun meunoe, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Neubeuet jaroe bandua blah. Ya, neubeuet jaroe bandua blah. Neukheun meunoe, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika, ya habibi ya Rasulullah." Neupruh ngon babah, neukeucup, neusampôh bak mata. Soe mantong nyang peugét meunan sabe, geujamin lé Nabi, ureuëng nyan han buta siumu udeb. Ya. Soe mantong nyang seuring kheun meunan, ureuëng nyan han buta siumu udeb. Ya, keulebihan. Maka ci neukalon nyoe keulebihan Nabi Muhammad. Ka? Maka wajar that nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Adak nyan peue keulebihan. Keulebihan nyang keudua, geutanyoe geupeugét jeuet keu umat Muhammad. Peue leubeh tanyoe jeuet keu umat Muhammad? Nabi Muhammad, nabi nyang akhé zaman. Meunyoe meunan geutanyoe geupeugét keu umat nyang akhé zaman. Peue leubeh bak akhé? Geutanyoe biasa leubeh bak awai kan? Rupanya nyang geupeuleubeh lé Allah bak akhé. Contoh, Abdul Wahid ngon Abdul Somad. Lam Quran bandua na nan ureuëng nyan. Abdul Somad na peue hana lam Quran? Pat geupeugah lé Allah Abdul Somad? "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Bak Qul hu, bak akhé Quran, ya. Idéh Abdul Somad. Abdul Wahid leubeh awai lam Quran. Bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wa," awai Wahid ngon Abdul Somad. Tapi leubeh Abdul Somad, karena Abdul Somad bak akhé. Ilôn dak kuteupeu leubeh lôn bak akhé, meucok Abdul Somad bak awai. Maka jinoe leubeh Abdul Somad. Teuja Abdul Somad poh 3 malam, dakwah poh 3 malam na ureuëng deungoe. Suboh, suboh na ureuëng deungoe. Ija Abdul Wahid, lheueh Isya gohlom trok ureuëng. Nyang na trok awak kacang. Jak Abdul Somad ngon Alfat jak trok. Teuja Abdul Wahid, ngon RBT jak trok. Abdul Somad hana iwoe, bak hotel ibu. Abdul Wahid hana iwoe, i meuseujid ibu kai. That meuramah. Abdul Somad sijeuem dakwah, 50 juta. Abdul Wahid 1 juta jeuem. 3 jeuem ke, rap di. Bukan. Entah dia peugah, dia peugah sedekah. Teungoh peugah nyoe leubeh bak akhé. Rupanya meunoe leubeh bak akhé teungku. Hai. Meusi umat Nabi awai, Adam, hantom tadeungoe umat Nabi Adam, Idris, hantom tadeungoe umat Nabi Idris, Noh, Nabi Noh na tadeungoe umat nyang lham lahé raya kan? Dari Nabi Noh jameun nyan sampai keu malam nyoe padum juta thon? Ka hana taduek juta thon lé kan? Ka meujuta-juta thon. Tatanyong teuk, ho umat Nabi Noh nyan? Meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubur lam keulumbu tu. Iji meunyoe hanjeuet neuseubut, neupreh bak seubut lé. Umat Nabi Noh nyan lam kubu, ya kan? Meunyoe lam kubu kan dua macam, segala ureueng lam kubu. Meunyoe kon seunang, teuntèe susah. Nyang jeuet keu masalah nyang susah. Susah geutanyoe di darat, hana peue tapajoh, hana peue tabloe, hana péng, nyan susah. Tapi susah ureueng lam kubu, keuneuk po, hana peue-peue. Meusti geutanyong malaikat, "Man rabbuka?" Hanjeuet jaweueb. Beudôh malaikat Nakir geucok tungkat, puam, geupoh tujoh lapéh tanoh nyoe. Geubeudôh malaikat geucungké, geuklok keu dalam tujoh lapéh tanoh, geuklok ngon ukèe, geupeuteungoh lam watèe. Geutanyong lom, "Man rabbuka?" Hanjeuet jaweueb, geupoh lom. Nyang keunyan buet malaikat, ka muploh juta thon umat Nabi Noh sampai trok malam nyoe mantong keunong poh. Teuma di ureueng nyang keunong poh nyan ka teubiet su sikrek. Hai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe? Geuseuôt malaikat, sampai kiamat. Teuma geutanyong lé umat Nabi Noh, man pajan kiamat? Geuseuôt lé malaikat, hana kiamat ilèe, awak tanyoe meuseujid galak habéh maté. Hai peue urusan kamoe ngon ureueng tanjong meuseujid? Awaknyan umat Muhammad. Meunyoe galom abéh umat Muhammad, hana kiamat do. Aneuk sahabat nyoe akhé ngon ureueng awai. Di ureueng awai geutajra ka keunong poh, di malam nyoe mantong malam-malam Facebook droe. Di ureueng awai pat lam kubu cukôp jra ka keunong poh, di mantong ka jép-jép ié droe. Di ureueng awai mantong pipéh rukok. Rukok ka keunong poh, ya, Pak. Nyan, rupanya geupeugah tanyoe akhé bèk payah preh gob. Rupanya nyang preh gob ureueng awai. Saat nyoe lakèe meu'ah, khauri, Pak, khauri, ha. Likot keudè nyan keunan, anu, paling, keunan. Likot keudè nyan na khauri, tanyoe bak rumoh Pak Rahman sang nyang peugah bunoe. Ha, khauri. Nyan khauri ka siap mandum, ka bunoe, bunoe, galak mugreb ka geudagu. Ka peunoh lam rumoh ka lheueh atô lam idang. Awak nyoe ramé ka trok keunan ku. Tapi hanjeuet pajoh. Hanjeuet pajoh. Aku dang kalon itu siap mandum, siap mandum, siap mandum, siap dang. Hanjeuet pajoh. Pakon? Karena preh ureueng akhé droe teuk itu alam cut. Oke lah, bak ureueng akhé ureueng awai. Awak-awak galak-galak hanjeuet pajoh. Ban trok lom, drum geubeuet, oh, ambo ju. Ya, satu contoh. Malam nyoe neudakwah-dakwah lhèe nyoe, peurumoh sidroe, lakoe sidroe, aneuk sidroe. Rumoh neuh raya. Watèe jak bunoe sa, nyang gunci pintoe lakoe neuh, prak geugunci pintoe. Geucok aneuk gunci geuculok lam kantong. Beudôh jak bak dakwah. Poh 11 aneuk neuh han ék deungoe lé dakwah, beudôh jak woe. Watèe woe aneuk neuh soe ipreh? Ipreh ma. Teududoe siteungoh peurjalanan dakwah geubeudôh ma jak woe, soe geupreh? Preh lakoe. Ilakoe aneuk gunci bak gobnyan, soe geupreh? Hana geupreh sidroe, geupreh peurumoh bak ipoh gob. Keunong droe aneuk gunci bak gobnyan. Nyang jeuet keu masalah ureueng nyang woe awai. Lheueh geuwoe hanjeuet tamong. Geuduek di luwa nyang hana. Geudeh ma na gunci bak kah? Hana bak ayah gunci. Ka telepon ayah, hana pulsa. Wah, ada HP lôn tinggai lam kama. Tapi hana peugah, beugeuduek di luwa, geupo-po di jamak ureueng. Kok susah di luwa pulang jamak le, geurahop le gong, jamak ayah ka na geuwoe. Ya, ayah geuduek lah, biar apa? Peugah abang nunggu pakai kudo nunggu lah. Nyang bermasalah ureueng awai. Nya, maka umat Muhammad geupeugah akhé lam, ureueng bermasalah ureueng awai kok jelas. Nya, ini kelebihan geutanyoe nyang akhé dah. Akhé dah. Oh, lheueh geupeugah tanyoe akhé lé Allah. Karena gob cukup awai, geupeupaneuk umu lé Allah. Umu geupeupaneuk. Jadi tanyoe hana panyang umu. Pakon? Bèk trép that gob lam kubu. Aji neukalon umu beuh. Nabi mantong, nabi awai, Na dalam sejarah Nabi Adam umu 1000 thon, na nabi nyang umu 900 thon, na umu nyang 800 thon. Nabi tanyoe Nabi Muhammad bunoe bali kheun lagu lé Mum John, 63 thon leubeh 4 uroe. Geuwoe bak Allah, 63 thon. Lakèe meu'ah Abu, ureueng chik dan tuan nyang na di Miyueb Janda, na nyang 63 ka lam kawan. Na, nyang seutôt Nabi Muhammad malam nyoe terakhir. Até hana meudeungoe dak Allah tengok. Meunyoe seutôt Nabi Muhammad. Malah tanyoe na nyang leubeh umu tanyoe, leubeh umu Nabi Muhammad Allah. Di Nabi Muhammad 63, tanyoe na nyang 70, na nyang 80, na nyang 90, nyang lingkeue 100 biasa jari. Paléng 105 lanjut itu. Abu di Blang Beuladeh na ureueng peugah 100 umu. Umu tu 100. Nyang keuh na. Tapi meunoe biasa, nyang keubiasaan geupeugah lé Allah. Nyoe beda ngon Abu Blang Beuladeh. Tapi nyang umumnya geupeugah lé Allah, geutanyoe asai ka geupeuleubeh saboh nikmat, geupeukureueng nikmat nyang laén lé Allah. Sidroe aneuk dara cukôp putéh, badan lagak, ayah jih kaya, jih dari, tapi bangai Abu Culok. Doa manoe junub, Allah malah ka seuntui geuh. Tapi na aneuk inong nyang sanggob ibaca kitab Mahli, Teungku, Mahli jeuet, cukôp luar biasa. Watèe jak beuet jih juara leumo sa, tapi nyang bèk taeu hi, lagèe speaker nyoe hi. Geupeuleubeh carông ka hana göt badan, nyang lagak badan ka geupeubangai. Geutanyoe meunan geupeugah lé Allah, nyang umu teupanyang geupeukureueng laén. Umu padum Abu tadi? 70, Teungku. Umu 70, mata hana paih. Mata ka payah sôk, nyan lakèe meu'ah, ka payah sôk kacamata. Kacamata pih ka lhèe lapéh. Nyang taeu watèe mi, nyang keudua nong, nyang keulhèe wèe, tinggai wak salamu tu. Nyoe ka lôn hina nyang sôk kacamata, bèk salah. Cit ka meunan geupeugah lé Allah. Eunteuk nyang kureueng mata, geupeuleubeh laén. Nyang geuleubeh mata, geupeukureueng laén. Ladôm na ureueng 80, nyan beuneung nyan, beuneung jeuet keu culok lam punggong jaroe, hana laju, syok pluek keu culok. Nyan duek carông, nyan duek gleh mata, mata. Mata apa? Hana paih punyueng. Jadi peugah haba di sampéng, lagèe bak mic pih peugah haba. Pajan neujak Banda, udeb bilang tu, pajan neujak Banda. Nyang keu, nyang na rezeki, nyoe payah kujak Banda. Pajan neujak. Hai, aneuk miet peugah nyan cit, jak Banda. Pajan neujak. Oh, meunyoe kai Banda, hampa. Hinoe ka lôn kujak bak rumoh sakét nyan, peugah Banda. Pajan neujak. Nyang keu meunyoe kon Banda, peugah jih. Maka cukôp marah maté geutanyoe peugah, ya, teunang droe. Rupanya paih mata ngon paih punyueng. Paih mata, paih punyueng, hana paih keuieng. Peugah keuieng, ureueng buhan nyoe meukurok-kurok, bila peugah kira paih keuieng, beuthat paih, beujeuet seumayang dan payah that. Nyang keujeuet hana lôn jak meuseujid, Teungku, rumoh, hana lôn duek seumayang keuieng jeuet, Teungku. Hana paih keuieng. Oh, paih keuieng, hana paih teuôt. Paih teuôt, paih keuieng, paih punyueng, paih mata, hana paih akai. Jawai. Èk ngon bu hana geuturi lé. Teuh geutoh èk geukheun bak aneuk, kaboh buah nyan. Lam èk ngon bu buah. Teuh geutoh èk nyan keuneuk ramah-ramah èk. Ibu ada aneuk bak kaboh keudè, bèk kaboh, bèk kaboh nyan adèe kak na hadai meurdu. Ya, meunan. Maka umat Muhammad hana geupeupanyang umu lé Allah. Nabi tanyoe paneuk umu. Maka, ci neukalon, doa panyang umu na, tapi umu hana panyang. Doa panyang umu, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi umu hana panyang. Na Teungku Imum geubaca doa, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Bom meureuba. Innalillah. Amin. Maka puji doa dulu. Rupanya makna tawil nyan beureukat umu. Umu beureukat. Na doa beureukat. Hai. Ureueng Tanjong meuseujid nyoe geujak u blang jameun sithon sigoe. Sithon sigoe jak u blang, ya kan? Jameun sithon sigoe. Tapi ngon padé sithon sigoe nyan geuteumeung boh jakeuet. Bak padé nyan geuteumeung boh fitrah buleuen Ramadhan. Ngon padé nyan geuteumeung jok u dayah dua boh umpang. Ngon padé nyan geuteumeung jok u meuseujid dua boh umpang. Ngon padé nyan geuteumeung jok keu awak mualaf lam gampông saboh umpang. Ngon padé nyan geuteumeung bloe icangeng saboh. Ngon padé nyan geuteumeung peuubat aneuk geusakét. Ngon padé nyan geuteumeung peukawen aneuk. Ngon padé nyan geuteumeung peukawen droe saboh teuk. Cukup beureukat. Ya kan? Jinoe uroe nyoe ci neukalon teuk jak u blang, teuk jak u meuseujid, uroe malam ureueng jak u blang. Malam-malam jak u blang. Moto krok tanoh, hai moto meu duku, malam meu. Di moto keumukoh, malam ni peudeuet lampu i keumukoh. Nyoe tapreh-preh ukeue ureueng seumula malam. Pakai sente ulèe seumula droe. Ada nyang geupeu malam-malam, han deungoe ku. Lagèe keunong sabu-sabu tu. Seumula droe. Sithon dua goe tajak u blang. Tapi ci neukalon sithon dua goe nyan, meunan tapeukawen aneuk saboh ka payah tabloe breueh bak po breueh. Keu fitrah hana tateumeung boh. Keu ureueng sampéng rumoh hana tateumeung jok. Keu teungku di dayah hana tateumeung intan saboh uni. Nyan, makanya geuboh nan kureueng beureukat. Maka umu nyoe nyang peunteng beureukat, kon panyang. Maka han geupeupanyang umu umat Muhammad. Meusi, ci neueu. Geupeupanyang umu 1000 thon umu tanyoe. Ék ka seumayang 1000 thon? Soe ka ilham nyang dum paneuk umu dum tinggai seumayang? Meusi geubri umu 1000 thon, habéh teuga taseumayang, habéh teuga tapuasa, hana tateubiet lam meuseujid, hana tateubiet lam musala. 200 thon ék taibadat. Meunyoe umu 1000 thon, 200 thon ibadat, 800 thon maksiat. Sama dengan maksiat, pokoknya kok treb lam neuraka. Umat Muhammad geupeupaneuk umu, artinya na diskon umu nyang luar biasa. Na tu'oh diskon umu. Umat Muhammad meunan ban lahé u donya hana wajéb seumayang, ya kan? Aneuk manyak hana wajéb kan? Nyang ubé-ubé na ikeue kalau wajéb seumayang. Ya, ubé nyang dua hana wajéb. Pajan baru wajéb? Umu 15 thon. Berarti umu ban lahé 1 thon, 2 thon, 3 thon, umu cen-cen. Umu grop-grop, umu cuke-cuke balek grop. Bak umu 15 thon baru geupeutaklif lé Allah, baru geubeuratkan huköm, baru wajéb seumbahyang. Kamoe agam 15 thon baru wajéb seumayang. Ureueng inong 9 thon. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon bagaih kamoe mulai deungon pakon rutilah ureueng agam?" Ureueng inong bagaih mulai le piôh. Ya. Umu 9 thon su seumayang, baru 2 buleuen seumayang, ka trok, ka trok, ka trok halangan. Piôh. Siuroe, dua uroe, nyang model dua uroe, lhèe uroe, ladôm tujoh uroe, ladôm lapan uroe, habéh teuga 15 uroe piôh. 15 uroe nyang pri seumayang. Nyoe trok puasa, puasa, puasa pri. Nyan pri. Habéh nyan baru start dah. Start dah. Ukeue ka trok lah, siap piôh dah. Karena awai mulai. Kamoe agam teulat mulai. Watèe umu 16 thon, malam nyoe tamong 16, baru wajéb seumayang. Takak ju. Trrrr. Pajan piôh? Maté piôh. Hana cerita piôh. Muprang, muprang, muprang payah seumayang. Keucuali cok surat pungo, ya, baru pré. Nyang keujeuet nyang hana jak meuseujid, nyang ka cok surat pungo tu. Meunyoe pungo-pungo droe, tidak geutuntot lé Allah, keucuali pungo biet-biet baru pré. Nyan, kan, meunyoe meunan umat Muhammad na umu gratis. Meusi teukeudi na umu teuh 20 thon, maté. Nyan koh 15, berarti 5 thon bermasalah. Meunyoe na tinggai bak dayah 3 thon, berarti 2 thon bermasalah. 2 thon geujok geutiek lam nuraka, 2 thon lam nuraka hana treb. Hana treb, Bu. Pakon hana treb? Ha. Siuroe di akhirat, siuroe 1000 thon di donya. Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di donya. Sikhan uroe. Nabi Adam lam syeuruga sikhan uroe, 500 thon di donya. Sikhan uroe Nabi Adam. Meutanyoe umu 2 thon, ka na trok meusijeuem pih di akhirat. Bak geucok blung geutiek lam nuraka, barô keuneuk layée, kheun malaikat, "Arong ju awak droe, awak tanyoe sijin." Umat Muhammad nyan, Ya, hambo geutanyoe lé Muhammad, geudeungoe Jibril. Bagah geudeungoe. Tapi ci umat Nabi laén, ban lheueh geutot, geukheun malaikat nyan ka amoh siblah. Habéh lé ban baru 100 thon. 700 thon teuk inan. Nah, cukup deh. Maka ini kelebihan umat Muhammad, geupeupaneuk umu lé Allah. Karena umu paneuk, amalan niet. Amalan niet, hana mungken le amalan sabab umu niet. Umu paneuk kiban bak amalan le. Sineuk amalan Muhammad, seumayang siuroe simalam limong boh watée, meusti taseumayang standar. Allahu Akbar, seumayang standar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyang meunan tabaca, Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Nyan saboh seumayang nyan 5 menit, meusti takheun, 5 menit. Meunyoe limong boh seumayang, 5 kali 5, 25 menit. Siuroe simalam 24 jeuem geubri lé Allah. Hana trok siteungoh jeuem keu Allah. Kok beuh ibadat? Hana trok siteungoh jeuem siuroe simalam ka ibadat keu Allah. Puasa sithon sigoe. Sithon sigoe. Jak u haji wajéb siumu udeb sigoe. Kan? Ibadat nyoe malah lagée pura-pura. Meusti tajak u haji. Nyang jak u haji ku cit lagée pura-pura ibadat. Nan teupeue ban troh keudeh lé. Ban troh keudeh lheueh tacok mikat, lheueh taniet mandum, lheueh tamanoe-manoe seumayang, icok droe bak Ka'bah. Sira tajak takheun, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika laka labbaik." Beudôh troh bak Ka'bah keunan. Tadong ju toe lampu ijo, ban taeu ideh lampu ijo, nyoe sagoe Ka'bah. Tapupaih bahô keunan, tapuphon. Ya, bismillahi Allahu Akbar. Takeucuk. Apa dah tajak tu? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Nyang tajak, nyang tu, nyang tajak. Meusti hana tajak, oh tajak, tadong mantong julah itu. Tinggai teugah-teugah dia, teugah dia. Roh ukeue ka teuda manyang, ureueng keudroe. Akhirnya dak teudeungoe ureueng lom, iteungoe likot, meujak lom. Tujoh goe. Abéh nyan ka beudôh ka tamong keunan lam meuseujid. Keunan na bukét saboh, Bukét Safa dan Bukét Marwah lam meuseujid. Sa'i, sa'i, plueng-plueng, plueng-plueng. Lam meuseujid plueng-plueng, dipah angén, meutuh, meutuh, leupie juga, leupie, plueng-plueng. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha, plueng-plueng, ibadah, ibadah plueng-plueng. Oke, olahraga. Ingat di gampông beuthat trok hana plueng-plueng. Sira taplueng dah, ui, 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 ui. Anda ui dia awak ni ngarap, oh, mana lagak sangat, peugah cut plueng dah, plueng dah. Anda jenguk awak negro, dah, trek lah. Plueng-plueng je ibadah. Akhirnya wukuf di Arafah. Ilôn Abu payah pasi meudeungoe, lam saboh tika ngon Abu, nyan peugah haba Abu. Sampai lôn peugah tanyoe Abu, gura ibadat nyoe Abu, oke, pura-pura. Jeuet ibadat, plueng-plueng jeuet ibadat, wéh-wéh jeuet ibadat. Akhirnya jak Mina, sapat aneuk batée, ya, arôm jumarah, cok aneuk batée, arôm bintéh. Ha, cok rhom jih, deueng, bak beutong rhom, tuang. Tuang, taeueng lam saboh nyan ulée jih kali tahu ulée ka botak aja ulée jih, tuang. Ikheun lé kah lewat ke, oh, nyoe. Meuh lewat, oke, tuyul dia. Oke, Arab na tuyul. Nyan keuh ibadat. Meunyoe meunan ibadat umat Muhammad ni, tapi pahala le. Aci lé umat Muhammad. Meusti tapuasa keunong, meusti tapeugah lam udeb nyoe. Lam sigoe minggu meuteumé malam Jumat. Nyang malam Jumat ka geupeurayeuk pahala Tuhan. Dalam sithon meurumpok Ramadan. Nyan setiap malam Ramadan geupeurayeuk pahala Tuhan. Dalam Ramadan nyan meuteumé simalam, malam Lailatul Qadar. Peue ata geujanji lé Tuhan, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 1000 buleuen thon ibadat. Padahai tanyoe hana taibadat 1000 buleuen, tapi pahala dub na hana geupeurayeuk pahala. Seumayang na rayeuk pahala, beutajamaah. Meunyoe tajamaah 27 balasan, 27 meunyoe limong boh watée, 27 kali limong, cukup raya pahala. Lôn tanyong bak droeneuh, ha. Nak deungoe lé mantong? PO2. Sebab Sabab lam nyoe na lom. Hai. Seumayang 70 rakaat tiep-tiep malam, ék neuseumayang? Jangankan droeneuh nyang deungoe, lôn nyang peugah, ha, ha. Hai, seumayang 70 rakaat. Tapi Allah Taala na nyang geubri pahala 70 rakaat, hana payah seumayang. Hana payah seumayang, tapi na pahala, na peureulée. Aci deungoe. Aci teungku lom kitab Siyarus Salikin, kitab Sirus, lom kitab Sirus Salikin, ci neukalon bak fadilah ureuëng jak beuet, bak phon meurumpok. Fadilah ureuëng jak tuntut iéleumé. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, geupeugah lam kitab, hana iba kitab. Hana iba buku. Iduek keudroe nyan. Tatamah siplôh teuk bahasa beliau, yôh teungeut ilôn. Meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang, nyan pahala ureuëng jak bak beuet. Kok mudah, ya? Nyang keujak asai na beuet di meuseujid, di meulasah, neubloe ju kitab, neujak ju. Hanjeuet ku kitab, hanjeuet tan keudeh. Trok keunoe neubloe ju kitab, neupeuduek ju kitab lagi. Neutanyong bak gob, "Meuh beudôh." Tujoh sikureueng, geucok lom jih deungon hata hok ka na apa. Inoe hana boh lu, ka sakana deungon. Neuyue laén droe. Kitab itu, kitab nyan ureuëng gampang, neutunyok umu jaroe buleue, ha, tangan kau. Ikeu nyoe kan salah kau nyoe dulu, kalau kan. Tapi bukan kana kitab. Keupeue? Tanyoe Yasin tiep malam tabaca, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan troh saboh watée di akhirat, babah geugunci lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim," nyang peugah haba jaroe. "Wa tashhadu arjuluhum," nyang ék saksi gaki. Tuboh geutanyoe ék saksi di akhirat. Geutanyong lé Allah bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya peue buet?" "Lôn mat kitab," Allah kata. Ka geutanyong bak jaroe, "Leubeh peudong?" "Ho, leubeh kau salon, ya Allah." Teukeudi geutot keu laén, jaroe ka seulamat. Dan persoalan rakam no jaroe tadi. Hana tutong jaroe. Geutanyong bak mata lé Allah, "Hai mata, masa lam donya ho ka kalon?" "Ku kalon kitab." Maka geutanyong bak mata, "Na jeuet kitab?" "Jeuet kon urusan mata. Urusan mata kalon, ka glah mata. Hana lé geuculok lam mata, na pun mata." Geutanyong bak punyueng, "Hai punyueng, peue tugaih kah lam donya?" "Kudeungoe teungku peugah, ka hana peugah deungoe kitab." Peue nyang peugah deungoe kitab keuh? Nyan lé ayah na kai deungoe. Ha? "Oh teungku, lôn hana péng ngon bloe kitab." "Neumé buku neutuléh." "Teungku, hanjeuet kutuléh, teungku." "Bék neumé buku, bék neumé kitab. Peue cit neumé? Neumé bantai." Dan ya beuet, asai na beuet, jak ju, bismillahirrahmanirrahim, cok bantai, julok lam iték, geupiek ju, jak ju. "Assalamualaikum, teungku." "Waalaikumsalam, teungku." Jaroe teungku, cok. Geutanyong lé teungku, "Ho nyan?" "Lé ya beuet, teungku." "Ma bantai-bantai keuh?" "Teubai that kitab droe, ha, weh." "Woe, hék that, teungku, that hék, lôn woe di blang, teungku, nyoe bék teubuka sapeue, teungku, lôn moh that-that, tapi bak lôn pike keu beuet, teungku, dua. Oh, Nabi, oh, kadang deungoe-deungoe, lôn neupeumaah, Nabi." Gét, bak sagoe tu. Teungku ka dikhan geukheun kitab, dia ka cok bantai, ka beurubah droe. Itu ku seumeubeuet ju, dia seumeubeuet ju. Itu ku lheueh lhèe ôn kitab, dia lheueh lhèe ôn bakun. Meunan syuting tu lah kai bagi, dah udah tu. Jadi apa? Itu yang lain, kata lain. 70 rakaat sembahyang sunat. Kok beres, Bang? Tanyoe geupeuleueh pahala lé Allah Taala hana tasangka-sangka. Hana tateupeue. Ha, keunoe-keunoe. Lôn nyang ka pidato ikeue droeneuh nyoe ka teuntèe tamong syeuruga? Kalau, meunyoe lôn nyang pidato ka lôn teuntèe tamong syeuruga, droeneuh nyang deungoe, teuntèe. Meunyoe meunan teungku geupeutamong tanyoe hana teuntèe. Gara-gara bak tapinah labang sineuk bak jalan raya, tadi bak bapeuen meunyoe nyoe bèk teutôp gob, bèk teutôp Honda gob, bèk teucok Honda gob, tacok tapinah labang. Gara-gara pinah labang nyan boleh jadi ngon wab nyan geubuleut lam syeuruga. Bak tanyoe, bak talewat, tanyoe kaméng saboh, ka meukeumai bak pageue. Gara-gara bak tapleueh kaméng boleh jadi ngon wab nyan tamong syeuruga. Na tom neudeungoe Teungku sampai peugah keu sinetron keunan. Sidroe ureueng, padahai cerita lam kitab nyan. Sidroe ureueng Teungku geukalon asèe saboh lam uroe tarek. Asèe nyan TSLD. Tahu bu TSLD? Teusét lidah. Asèe teusét lidah. Geukalon teuk mon saboh Teungku hana tima. Gayông pih hana, geusuet sipatu, geucrông ié ngon sipatu. Watèe geucrông ié ngon sipatu, geubi keu asèe. Gara-gara geubi ié keu asèe, gobnyan tamong syeuruga. Bi ié keu asèe tamong syeuruga, apalagi tabi ié keu po asèe. Mudah tamong syeuruga, mak-mak. Maka umat Muhammad ibadat ni, tapi pahala, ya, karena umum banyak. Ka, ini kelebihan umat Muhammad. Peue lom geupeuleubeh lé Allah umat Muhammad? Geupeuleubeh lé umu paneuk, geupeugasien lé Allah. Rupanya gasien nyoe nyoe kelebihan umat Muhammad. Geupeugasien. Pakon geupeugasien? Nabi tanyoe gasien. Nabi laén mandum kaya. Nabi Sulaiman mulai mata uroe teubiet sampai mata uroe lhôk keukayaan Nabi Sulaiman. Sampai kheun bak lagu lé Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman raja nyang takaya na laén dalam donya. Watèe neujak meu'en keundreng gobnyan angén siat troh di bawah. Nah, ini Nabi Sulaiman. Geuduek ateueh kursi iba lé angén. Itanyoe tanjong meuseujid, taduek ateueh kursi, tulak angén cangén. Nabi Sulaiman kaya, Nabi Ayub kaya, Nabi Ibrahim pernah kurban unta geumeureutoh-reutoh boh kibas domba, kaya. Nabi Muhammad gasien. Sebenarnya Nabi Muhammad kon gasien. Peue cit? Han geutueng kaya. Han geutueng ka? Sangkira geumeudoa bak Allah beukaya, "Ya Allah, neubi donya nyoe keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah, "Cok donya-donya keu gata, Muhammad." Donya-donya geujok, sabab geupeugah donya nyoe pih bak Nur Muhammad. Tapi Nabi Muhammad hantom geumeudoa beukaya. Nabi Muhammad nyang geutueng doa lé Allah hana geumeudoa beukaya. Itanyoe nyang han geutueng doa lé Allah, tiep uroe lakèe beukaya. Beukaya Allah, beukaya, beukaya, beukaya. Nabi Muhammad sampai bunoe seupôt meutai kheun-kheun bak meulasah meunoe kheun. Nabi Muhammad anak nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad anak nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad doa Nabi hai mi meutuah na doa Nabi meusi geubaca jeuet keu imum hana jeuet keu Nabi. Doa Nabi, tapi hana jeuet keu Nabi. Neujeuet keu Nabi cit deungoe. Nyoe sot nyang sering doa Nabi. Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wa hsyurni yaumal qiyamah miskinan. Nyan doa Nabi. Allahumma ahyini, ya Allah, neupeuudép lôn dalam keuadaan gasien. Wa amitni, neupeumaté lôn, ya Allah, miskinan, dalam keuadaan gasien. Wa hsyurni yaumal qiyamah miskinan, neupeusapat lôn bak uroe kiamat lam keuadaan ureueng gasien. Meusi geubaca lé Teungku Imum, neujeuet keu Nabi. Takai Teungku Imum, Allahumma ahyina, teuba ramé. Allahumma ahyina miskinan. Geuboh makna lé Teungku Imum. Ya Allah, neupeuudép kamoe dalam keuadaan gasien. Itu dalam muda likot, imam pada kubaca Teungku Imum. Hai Teungku Imum, biar kangkang keu pinah. Macam-macam doa. Lakèe beugasien. Tu'on muda seulaweuet, tengok teusut leubu-leubu ban mita péng. Teungku Imum lakèe beugasien. Ban ya Allah, rumoh nyang tuan droe. Tu'on seulaweuet, ka gunci meunasah, ka tet Teungku Imum lam meunasah. Ya kan? Hana jeuet keu. Tapi itulah doa Nabi ta. Doa Nabi tu. Seandainya geulakèe kaya dulu. Nabi tanyoe makhluk nyang paling istimewa. Bak saboh watèe mi, neujak malaikat maut, ci neueu beuh, nyoe makhluk, makhluk istimewa. Geujak malaikat maut bak Nabi tanyoe, watèe geujak, geujak bri saleuem, "Assalamualaikum." Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Alaikumsalam." Watèe geuyue lé Nabi ateueh malaikat maut, ibeudôh ulèe kôh. Rupanya malaikat maut ka geupeuhi droe lagèe manusia, tapi mantong meuhia bak Nabi watèe geukalon. Geutanyong lé Nabi, "Man antum? Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat maut, "Lôn Muhammad nyang peucre aneuk ngon ma. Muhammad, lôn nyang peupisah peurumoh ngon lakoe. Muhammad, lôn nyang peuteubiet ureuëng dari rumoh rayeuk peulop bak rumoh ubeut. Muhammad, lôn nyang peuteubiet ureuëng lam peungeuh nyang culok bak seupôt, bak teumpat seupôt. Ana malakul maut, lôn malek maut." Teukeujot Nabi, "Masya Allah, malek maut." Geutanyong lé Nabi, "Hai malaikat maut, peue ata na reuncana neujak bak lôn?" Geuseuôt lé malaikat maut, "Muhammad, amanah Allah geujak lôn keunoe bak gata, geubak tarek nyawöng gata, Muhammad. Nyan meunyoe na idin gata, Muhammad, meunyoe na idin. Tapi meunyoe hana idin gata, Muhammad, lôn lakée idin lôn jak." Malaikat maut, ampôn. Droeneuh cicak saboh lagée buaya gitu. Ibu, puji ujungnya. Neutelepon polisi, neutelepon polisi. Bukan. Lôn tanyong bak droeneuh. Pakon malaikat maut hana geujak bak tanyoe geujak cok nyawöng tanyoe hana geulakée idin? Ci jaweueb. Pakon malaikat maut hana geujak bak tanyoe geujak cok nyawöng tanyoe hana geulakée idin? Bak Nabi geulakée idin. Ci jaweueb. Soe nyang jeuet jaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3 juta. Pakon hana geulakée idin geujak cok nyawöng droe lé malaikat maut? Jawabannya, hana idin, keupeue geulakée? Soe nyang bri idin? Meusidroe manusia nyang bri idin nunggu. Boh meusi ci neueu contoh, malaikat maut nyoe contoh. Beudôh malaikat maut ban beungoh, teungku, ban beungoh. Siteungoh 8, geujak bak rumoh sikula SD. Meurumpok ngon guru SD. Geukheun bak guru SD, "Assalamualaikum, Bu." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Hah, malaikat maut? Peue na peugah malaikat maut?" "Meunoe, Bu SD, lôn jak bak droeneuh, Bu, kan, na lôn jak cok nyawöng droeneuh. Na idin, Bu?" Nyan pasti geuseuôt lé Bu SD, "Hai malaikat maut, bèk macam-macam. Nyoe lôn peugah bak droe malaikat maut, lôn teungoh lôn peurunoe aneuk miet. Kok hék lôn peurunoe aneuk miet nyoe malaikat maut. Kok jra tapeurunoe. Peue lom manyak BO nyoe. Tapeugah satu tambah satu ijaweueb minggu." Kupeugah, "Ini Budi, ini Bapak Budi, ini Nenek Budi." Itanyong, "Peurumoh Nenek Budi soe nan?" Pane kutusoe ilôn malaikat maut. Ilôn ka tamat sikula, ku hana kutusoe. Man droe até nyan cok nyawöng lôn, ilôn pih droeneuh malaikat maut nyoe lôn peugah bak droeneuh, jak curhat bak malaikat maut kamoe. Ilôn kan malaikat maut that treb hana bayeue-bayeue gaji, tapi kujak cit nyoe. Geutanyong malaikat maut, "Meunyoe hana idin bak droeneuh Bu SD, ho cit lôn jak lôn?" Geuseuôt lé Bu SD, "Bak SMP lah neujak." Beudôh malaikat maut geujak bak SMP, bak ibu SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Peue na pakat?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin, Bu SMP?" Geuseuôt lé ibu SMP, "Macam-macam malaikat maut. Nyoe keuh awak nyoe remaja-remaja that mantong. Teungoh lôn peurunoe. Nyoe tongkat estafet bak awak nyoe, tongkat awé lôn cok lôn. Cukôp hék lôn peurunoe awak nyoe malaikat maut. Bèk jak cok-cok lôn ilèe malaikat maut. Teungoh lôn peurunoe awak nyoe, sukses awak nyoe mandum. Maka lôn jak cit Bu SMP, neujak bak SMA lah." Trok bak SMA pih lagèe nyan jaweueb. Watèe dudoe awak SMA, bak kuliah neujak. Geujak malaikat maut ka trok bak kuliah, keudeh keuneuk cok nyawöng awak nyoe, keuneuk bak kuliah. Kamoe barô teungoh peugah-peugah skripsi malaikat maut. Kamoe nyoe rencana keuneuk KKN. Ilôn, malaikat maut, nyoe lôn SAG, sarjana alam gaib. Nyoe SPdI. Kamoe nyoe keuneuk cok S2 malaikat maut untuk keuneuk peugah Aceh untuk masa akan datang. Man troh até jak cok nyawöng kamoe. Boh ka, mulai phon bak SD kujak trok bak awak kuliah, hana idin. Ho cit kujak lom keu malaikat maut. Itu lé awak jak kuliah, bak dayah lah neujak, bak lé ma, bak dayah neujak. Beudôh malaikat maut ka geujak u dayah. Geupike akai awak dayah geuh mandum. Bak geujak bak teungku, sidroe teungku dua boh balèe barô geupeugah, barô teungoh geuneuk peugah musala di punyang barô geucor pondasi, teungoh kueh pondasi. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" Lôn malaikat maut, teukeujot Teungku. Teungku pih teukeujot. Peue na peugah malaikat maut, lôn jak cok nyawöng droeneuh na idin Teungku. Beutôi Teungku nyan. Hai malaikat maut, aci neueu lé. Balée dua boh baru lôn peugöt. Nyoe pondasi baru lôn kueh, rencana keuneuk peugöt musala. Sebab nyoe na anggota dewan uroe nyan dari gampông kamoe, ipeugah nyoe lewat jih nyoe ukeue, pokok jih na aspirasi keunoe igoe. Nyang keuh nyoe teungoh keupreh-preh cai. Man troh até nyan cok nyawöng lôn. Geutanyong malaikat maut, meunyoe han jeuet, ho cit lôn jak Teungku, bak dayah Beuladin nyan. Jih ka trép bacut dayah, jih ka na 16 thôn. Beudôh malaikat maut jak bak dayah Beuladin. Assalamualaikum Teungku. Waalaikumsalam. Lôn malaikat maut Teungku. Rencana jak cok nyawöng droeneuh na idin. Geuseuôt lé Teungku nyan. Hai malaikat maut, i kamoe barô peuphôi aneuk malam barô. Ini keuh beulukai bak teungoh ulah tu. Man troh até nyan cok nyawöng lôn. Awak nyoe barô ibu aneuk. Beutôi malaikat maut. Man ho cit kujak lôn, bak Teungku Beuladin neujak, nyan sakét. Baroesa ka ipuplueng rumoh sakét. Udah jak malaikat maut, "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." Toh nyan. Lôn Teungku, malaikat maut, bruh beudôh. Peue na pakat, lôn jak cok nyawöng droeneuh Teungku. Man soe jak keunoe, hai Teungku Beuladin, peugah droeneuh sakét. Bruh beudôh, bruh, bruh, bruh. Ureueng nyan sakét. Iya. Ka kawan nyan ureueng nyan. Seuti-seuti meunan, kon sakét bit. Teungku nyan pih puléh. Man ho cit lôn jak Teungku, bak dayah Beuladin nyan. Abu nyan keunong stroke. Udah trép ah. Dayah nyan 30 thôn na. Beudôh troh keunan nyan, keu abu nyang keunong stroke nyan. Nyang keuneuk bunyai na gak ka bacut bak stroke. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Soe droeneuh? Lôn malaikat maut, Abu. Ya. Peue na peugah? Lôn jak cok nyawöng droeneuh nyoe na idin, Abu. Geuseuôt lé abu nyan. Hai malaikat maut, kadang cit éh nyoe ajai lôn meunyoe ka peurintah Allah, ka kiban aku, Abu. Jeuet, Abu. Hai jeuet. Geuseuôt mi sampai. Macam-macam malaikat maut. Lapan aneuk geunan keunan peulati meunok. Ka. Aneuk pat kamoe bak Samalanga dua boh, cok trueng mi adoe nami blang-blang deh. Yo, Abu cit ka seutrok lom. Lôn tinggai sidroe. Man troh até nyan cok nyawöng lôn. Ka dijaweueb lé, nyan cok bak panci lé, pai. Ka panci lom. Ah, ujong malaikat maut meusaboh nyawöng. Ah, beutôi cok nyawöng lagèe. Nyang keujeuet malaikat maut hana lakèe idin. Tapi bak Nabi geulakèe idin, jak tarek nyawöng. Andai kata geukheun lé Nabi Muhammad, "Wahai malaikat maut," bisa. Hana meujan jak cok nyawöng Nabi Muhammad sampai meuhat meuteudeh Nabi Muhammad. Nyan duek istimewa Nabi nyoe. Tapi Nabi geupeugasien lé Allah. Keupeue geupeugasien? Rupanya ureueng kaya le masalah di akhé. Neupatéh, Pak? Ha. Neujak u Lhokseumawe Teungku atau neuteubiet keudeh bak simpang jih keudeh u Lhokseumawe keudeh. Neukalon na lampu mirah bak jalan lhèe boh, ya. Mirah, ijo, kuneng, ya kan? Ci neueu watèe udeb lampu blah, udeb lampu mirah. Ubena moto teudong mandum, ya. Kurnia teudong, Simpati Star teudong, alèh nyan PM Toh teudong, Innova teudong, Avanza teudong, Fortuner, mandum teudong. Pakon teudong? Kaya, ureueng jak moto kaya. Teudong. Nyang jak ngon itan na Honda, dong, lampu mirah, ya kan? Nyang jak ngon itan na geudong? Hana. Na polisi deungon sweeping. Ikeu polisi yue nyan. Helm tan gabung hai nyan. Ujak ju polisi deungon sweeping geubeut salut. Lama kau dah. Bak lampu mirah lewat. Ikeu lé polisi, "Pak, lampu mirah jangan naik, Pak." Geutrön, geucok tangan geugula. Lewat lampu mirah dia. Itu kan ada sepeda naik sepeda, Pak. Betul. Ini saya naik sepeda. Kalau tadi sepeda naik atas saya. Ke peti naik pun ya. Maka ureueng kaya dong. Preh u lampu ijo beri baru jeuet jak. Maka ureueng kaya trép proses di akhirat. Termasuk nabi yang paling terakhir tamong syurga, itulah Nabi Sulaiman. Sebab kaya, sinoe ureueng kaya, ha, di akhirat. Keucok ureueng kaya geupeudong malaikat. Nah, awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Yang pertama geupeuriksa di akhirat seumayang. Geutanyong bak ureueng kaya, "Ureueng kaya, na seumayang?" Geuseuôt ureueng kaya, "Na, na, tapi lôn tinggai." Peue jeuet tinggai? Sibok. Rupanya ureueng kaya sibok. Keu Kesibukan milik orang kaya. Hana patéh kesibukan milik orang kaya. Watèe mugreb iazan di meuseujid, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Binéh jalan itam. Aci neukalon moto nyang AU nyan. Ka hana seumayang. Soe lam moto? Ureueng kaya. Honda AU, ureueng kaya. Padum reutôh boh lewat moto, padum reutôh boh lewat Honda, padum boh lewat tank. Nyang hana seumayang ureueng kaya. Keudè nyang rayeuk-rayeuk nyang teuhah ata ureueng kaya hana jok watèe mugreb. Ureueng gasien kiok deungon poh nam ka geutôb keurupuk di dalam meusampoe. Teujak hantu, hantu beu-oi di, meunyoe hantu keurupuk di dalam, apa telepon. Tapi ci neukalon watèe mugreb, neucok moto saboh, neujak bak jalan itam. Neubeurangkat dari nyoe Lhokseumawe. Neubeurangkat. Neukalon di meulasah. "Hayya 'alas shalah." Ci neukalon pat meusapat ureueng ramé-ramé ngon moto. Bak nyang na wifi. Bak meutuléh kafe, meutamon ureueng duek, peue tai peugah, ijép kupi, kupi espresso, glah kupi nyan, glah kupi nyan, ubé glah taboh-boh ie meuruboh lam jeuntra. Tanyoe jameun taboh ie keu meuruboh, uroe nyoe boh ie keu geutanyoe ubé glah nyan. Cok tajép teuk, phét teuglok mata teuh. Tatanyong padum péng, 20 ribèe. 20 ribèe saboh glah nyan. Itanyong meuseujid, 20 ribèe saboh ciriek, ka iboh saka-saka saboh meulasah saja. Ya kan? Nyang hinan meusapat ureueng watèe mugreb. Pat lom meusapat ureueng watèe mugreb. Ci neujak, maken karab-karab mugreb, maken hinan meutamon teudong moto. Lewat. Neukalon keudè ubé raya. Peue tai tuléh bacut. Ayam tangkap. Manok idrop. Teungoh mugreb ya drop manok ngon moto. Meutamon ureueng drop manok. Tabeudôh tabeurangkat lom keudeh u Lhokseumawe, ban taeu lam ka meutuléh lam ubé raya keudè, hinan meutamon lam ureueng. Peue tai, ayam lepas. Lheueh drop keudè ka lheueh nyoe. Tabeurangkat lom, ban taeu lam keudè ubé raya ureueng meutamon. Rupanya ayam lemas. Wéh, ayam lepas, lheueh manok ka leumoh, ka leumoh. Rupanya hana maté cit manok tuah nyan. Beurangkat lom tajak lom keudeh, ka meurumpok lom keunan, ka trok, ya keunan, keunan parang tu. Ayam geprek, baru keunan maté. Kamprek-prek. Hana maté cit. Tabeurangkat lom. Sa keudeh. Ho, sampoe ni. Baru meurumpok ayam penyet. Ya, baru maté lagi. Nyang keuh hinan meusapat ureueng watèe mugreb. Ternyata lé ureueng kaya hana geuseumayang, kesibukan milik orang kaya. Nyang keudua, pertanyaan bak ureueng kaya. Ho ureueng kaya, na puasa? Geujaweueb ureueng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Pakon le tinggai? Hanjeuet lôn theun deuk. Ureueng kaya hana geutheun deuk, tanyoe ureueng gasien hanjeuet troe. Ijak meunyoe deuk, taplueng, meunyoe troe meutabong. Maka na khanduri blang tanyoe meuseujid nyoe, na khanduri na nyang hana woe lam blang. Ikeu lé ngon jak awak, hai woe, nu tatimbang dua boh brok dan jok takat timbang. Jak deuk woe, buet lé jak. Maka bak ureueng kaya le tinggai puasa. Geutanyong bak ureueng kaya, na jak beuet? Le that-that ureueng kaya hana jak beuet. Geutanyong bak ureueng kaya, na boh jakeuet? Kok jai ureueng kaya hana boh jakeuet? Andai kata ureueng di Aceh nyoe mandum boh jakeuet, meususah dan awak BT na payah dari sewa ngku. Ipreh-preh jakeuet teuka. Rata keudè jak mudeng, "Assalamualaikum, keuneuk boh jakeuet, gadoh. Oh, lusa, lusa." Piôh dari deh. Keuneuk boh jakeuet, oh, deungon, oh, boh jakeuet, nampak. Oh, ya, oh. Beudôh tanyong lom bak ureueng kaya, harta dari pane? Artinya harta nyoe ho kaba? Geutanyong bak ureueng kaya, na boh jakeuet? Geutanyong bak ureueng kaya, na jak u tanoh suci? Cukup le pertanyaan bak ureueng kaya. Tapi bak ureueng gasien, hana le pertanyaan di akhirat. Watèe geutanyong bak ureueng gasien di akhirat, na seumayang? Beutôi lé ureueng gasien, ho tajak hana seumayang. Bak geujaweueb, ho tajak hana seumayang. Geutanyong lé malaikat, kadang na sibuk, hana sibuk, sibuk lom. Moto ku, moto jak u blang that, moto keumeuko han, moto biko han, moto ék bak jalan that. Trok bak moto remote, that trép lagèe aneuk hana ngon bloe. Hana sibok sapeue lôn malaikat. Keudè, kutan, lampôh, ku han, rumoh, ku bak rumoh gob, ku duek. Kamoe malaikat kan nyoe lôn peugah bak droeneuh, ka geujak curhat lagèe malaikat. Lôn peugah bak droeneuh malaikat, i kamoe ka lheueh seumayang Maghrib malaikat, lheueh seumayang Maghrib pajoh bu, lheueh pajoh bu preh Isya, meunan lheueh seumayang Isya, ya. Beutôi malaikat hana nonton TV, hana TV, peue nonton? Nonton TV bak rumoh gob na lhèe malam lôn jak-jak uroe nyan, malam keu lhèe aneuk lôn hana irah aki, di kursi, malam keu peuet kunci pintoe, tapi hana lôn jak. Bèrèh kheun malaikat. Pertanyaan kedua bak ureueng gasien di akhirat, na puasa? Kedua ureueng gasien, sabe-sabe puasa. Meuteumé malaikat keupeue sabe-sabe, hana peue pajoh. Ada hawa aneuk pajoh, hana peue pajoh. Aku saban cit, aku puasa ju deh. Nyoe ka sifeuet Nabi nyoe peue? Nabi tanyoe teugeue u rumoh geutanyoe bak peurumoh geuh Aisyah. "Aisyah, peue na nyang jeuet tapajoh?" Geujaweueb lé Aisyah, "Hana sapeue na, ya Rasulullah. Meunyoe tajak u dapu, dapu tok. Meunyoe dapu hu apui, hu keudroe, hana peue peuduek." Geujaweueb Nabi, "Meunyoe meunan lôn puasa." Ya, maka ureueng gasien nyan. Berarti geutanyoe bak ureueng gasien na seumayang, na puasa. Geutanyoe na jak beuet. Bak ureueng gasien na jak beuet. Geujaweueb lé ureueng gasien, "I sampéng dayah rumoh." Tapi dayah nyan laén ho tajak. Tajak bak pasar malam, yum balon nyang geupeugah balon malaikat. Balon nyang model kapai nyan, 20 rupiah saboh. Aneuk miet limong. Meusi lôn bloe limong, ka 100 ribèe limong boh. 100 ribèe tabloe kapai nyan angén lam pruet. Mang lôn kubloe breueh ka saboh mi meurumpok. Ipajoh bu lé awak nyan ka dah angén lam pruet. Ijin peusiga minggu, mang kupeugah blah balon. Hana péng meulakèe nyoe, lakèe ék nyoe, lakèe ék jih. Beuna péng demi 500. Pai na mubuet nyang bak pasar malam. Aku bak dayah ni na. Sajan Nabi na. Teuk trok lé aneuk miet jak intat beuet, iba lé meulukat, poding lé meulukat, poding ngon meulukat. Igak boh meunoe poding. Peugah lé watèe trép-trép tiga nasi keureubeuet, tambah darah. Tambah darah ngon keureubeuet tu. Maka tiga-tiga tambah darah. Nyang keujeuet di ureueng gasien-gasien nyoe, di ureueng kaya, di ureueng gasien nyoe, watèe pajoh sigoe-goe, watèe sigoe-goe keunong sie kaméng nyang sa, na sie kaméng bak dayah, pajoh sie kaméng, dua boh pingan geulantak. Nyan jarôm emper, iék sa, ka 120 darah, darah berapa? 80. Keunong sie kaméng pre, 120. Dua rumoh pajoh ku masih bak sabai tu. Ureueng kaya lheueh pajoh sie kaméng bak khanduri, geuwoe u rumoh geupajoh udeueng wat, geuwoe u rumoh paleng kureueng pajoh amsi manok, macam-macam tu, geupajoh geujép susu, geupajoh lemak-lemak, mampu nyang darah. Geubeudôh aeu ka mumang jak cek darah. Geuyue tensi darah bak dokto, tensi darah 180, Pak. Uma nyoe tinggi that, Pak, darah droe. Patôt keu han mumang, Pak, hana meukeubeudoh. Neuwoe ju bagah-bagah, Pak, neucok unsop neublender. Geubeudôh geuwoe geucok unsop geublender geujép, hai patéh cit, ipeuriksa lam mata lagèe that. Itanyong lé dokto, ka neujép unsop ka, hai patéh, hai patéh. Meunyoe hai patéh, neucok pot-pot, neublender. Neuboh èk leumo, bacut ngon leumo di dalam tu. Teunyata bak ureueng gasien nyoe, nyang geutanyong na seumayang, na puasa, na jak beuet, lhèe boh peurtanyaan di akhirat. Laén hana tanyong bak ureueng gasien. Meusti geutanyong bak ureueng gasien, na boh jakeuet. Geuseuôt lé ureueng gasien, peue boh? Lôn ureueng sapat jakeuet. Payah kayém ureueng sapat, peue boh? Laén hana, harta, dia harta dari pane, ho kaba, meunan kan pugoh pumpa. Kok le pre pertanyaan? Jak u Tanoh Suci, hana tanyong bak ureueng gasien. Meusti geutanyong bak ureueng gasien. Na jak u Tanoh Suci. Geuseuôt lé ureueng gasien, ikèe malaikat bèk u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah dong. Uroe nyan na keuneuk jak sigoe intat linto Sidon. Ka kuék lam moto, ya kèe péng 100 ya Allah, kuteulom kèe hana péng. Dan maka umat Muhammad geupeugasien di akhé, ya, geupeugasien, ya, geupeugasien, maka di akhirat Akhirat na manfaat. Ya, geupeugah di donya. Han geukaya. Padahai doa kaya na. Doa kaya na tu. Lagèe tukang doa, "Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud." Doa kaya. Aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Tapi han tem kaya. Doa-doa kaya. Tingkat sagai bèk susah that udép. Lagèe doa panyang mu bunoe. Han geupanyang mu, nyang nyan tu. Malah Allah Taala cit kalon geupeugah bak beureukat. Nabi tanyoe umu hana panyang, 63 thôn lewat 4 uroe geupeugah bunoe, tapi meumanfaat. Maka ureueng nyang saleh-saleh le meunan geupeugah lé Allah. Hai. Ulama nyang paleng malem di Aceh, nyang paleng malem, nan tusoe, Abuya Muda Wali. Adak tu di Blang Beuladeh jih gurèe geuh. Abuya Muda Wali cukup muda meuninggai ureueng bu. Ulama paleng hebat, cukup muda meuninggai. Dan umu papa, artinya umu nyan mandum bermanfaat, geucok pulang lé Allah. Biasa lé lagèe nyan, nyang muda-muda geucok pulang lé Allah. Kiai Haji Zainuddin MZ di Jakarta nyoe, dai seujuta umat, muda mantong geucok pulang lé Allah. Ya kan? Arifin Ilham di Jakarta, cukup muda nyang meukawen ngon cucoe Abuya Muda Wali, cukup muda woe bak Allah. Ada nyan soe lom. Ustaz Uje saboh, keunan Ustaz Jeffrey, ya. Ha, ya. Nyang peurumoh nyang Umi Pipi. Ha, nyoe ka muda geucok pulang. Ureueng ka gagah, umu papa geucok pulang Allah. Nyoe rahsia lôn peugah baroe, ka laju bèk peugah sapa. Abdul Somad. Abdul Somad kok malem ureueng, peuet boh mazhab jih. Bahasa Inggréh jih, bahasa Arab jih, le that peue bahasa jih, Abdul Somad kok malem. Beuneuteupeu, beuneupatéh lom nyan, nyan hana trép lé cit. Ya, asai ureueng ka gagah meunan bah jok pulang. Nyang meunyoe seumpat lheueh meuninggai Abdul Somad, ilikot nyan Abdul La ilaha illallah. Lampu droe. Itu macam kena até nyan. Kan bak Abdul Wahid sama. Kan Abdul, Abdul Wahid, Abdul Ghani mesti. Apa Abdul Wahid tu? Bukan. Meunyoe meunan, ya, geupeugah sie lé Allah, nyoe keulebihan umat Muhammad. Aneuk nyan peue lom keulebihan umat Muhammad? Keulebihan nyang teurakhir umat Muhammad di akhirat meurumpok kuota syafaat, pertolongan. Nyoe nyang hana bak umat Nabi laén dan hana bak Nabi laén. Jadi, meunoe di akhirat, Ibu. Di akhirat nyan watèe umat Nabi laén, meusti umat Nabi laén lheueh geupeuriksa, beutôi mandum ibadat geuh, tamong syeuruga. Abéh tamong syeuruga, plak geukunci syeuruga, ka beureh. Nyan nyang lam syeuruga hana teubiet lé. Nyang tamong nuraka, plueng geutiek lam nuraka, geukunci pintoe nuraka, ka beureh, hana teubiet lé cit, ka beureh, na urusan. Tapi beda dengan umat Muhammad. Umat Muhammad lheueh geupeulop lam syeuruga, geupeulop lam nuraka. Watèe nyan geubeudôh Nabi nyoe geulop lam syeuruga. Nabi teungoh geukhém-khém lam nyoe, geutamong malaikat. "Assalamualaikum Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad." "Ada apa malaikat?" "Na ureueng kirém saleuem Muhammad." "Soe kirém saleuem?" "Awak tanjong meuseujid." Geutôi Nabi Muhammad, "Awak tanjong meuseujid nyoe ho ka u dalam mandum pih kirém saleuem." "Kon Muhammad, na nyang lam nuraka Muhammad." Mungken awak tanjong meuseujid lam nuraka? Mulod rayeuk awaknyan dakwah lhèe malam mita peugah, mungken lam nuraka? Hai Muhammad, meunyoe keu mulod cukôp rayeuk tanjong meuseujid dakwah trok lhèe malam, na nyang reuncana 15 malam inoe peuduek Muhammad, tapi seumayang boh. Di meuseujid sikhan that ureueng. Meuseujid ubé raya. Nyan keuh peureuté awaknyan pat lam nuraka. Ban geudeungoe lé Nabi, nyoe contoh, ilham di meuseujid, habo kèe-kèe. Geubeudôh Nabi geuplueng bak nuraka. Nyan. Nabi pernah neupeugah bak nuraka, "Hai nuraka, la yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hai nuraka, bèk kakeubah umat lôn seulama-lamanya dalam kah, man kana misqala zarrah minal iman, ureueng nyang na beuôt thèh iman sajan nyan. Maka Nabi geuplueng bak nuraka. Watèe geuplueng bak nuraka, malaikat nyang jaga nuraka mantong geuduek bak babah pintoe. Geukheun bak malaikat, "Buka pintoe, malaikat." Geubuka pintoe lé malaikat. Apui nuraka, ineuk teubiet u luwa. Ban geubuka pintoe, ikalon Nabi tanyoe. Ya trét apui u dalam, u yup itreun. Pakon? Hana jeuet pajoh Nabi Muhammad, karena apui nuraka geupeugét bak Nur Muhammad. Ya, ni keulebihan Nabi dia. Hai jeuet pajoh lé nuraka. Apui nuraka ya trét u dalam, u yup itreun, sebab ié Nabi. Tapi meunyoe ié tanyoe Teungku, apui miyueb, watèe. Ikawot tamong ba, piôh, that lé ka bukan. Ikeu lé apui nuraka rukok, tamong keh na dalam. Beudôh Nabi geutamong apui ka iplueng, nyan keuh barô meurumpok. Oh, ka, ka. Bak gampông. Tanjong Meuseujid. Itanjong, Tanjong Meuseujid. Ikah hantom jak meuseujid dah. Alaikum ya Rasulullah, di mana bukan? Masih bau kamoe ke abang. Geutanyong lé Nabi, ka patéh keu Allah? Meupatéh cit, jameun kan kamoe lôn patéh Allah, lôn patéh Nabi, hai keudroe, Sauri cit kamoe peugah-peugah dakwah. Ya, ulèe Teungku Abdul Wahid juga, Mang Abdul Wahid, Pak. Oh, kamoe hana nyoe salah juga. Hai, contoh. Nah, jadi contoh. Oke, Nabi buka, meunyoe meunan ya teubiet. Geucok lé Nabi, geuseumanoe lam krueng Al-Kausar, baru geupeulhôk dalam syuruga. Nyan, neukalon, han keukai jih janji Nabi bunoe. Nyan keulebihan umat Muhammad. Itu umat Nabi laén, han teupeue Nabi laén dah. Meusti umat Nabi Nuh bunoe nyang lam jih raya. Aku cen-cen dah. Na Nabi, Nabi Nuh nyan, tapi han jeuet dulu. Ya Nabi Nuh, neutulông kamoe. Geuseuôt Nabi Nuh, lakèe meu'ah cara tuha. Jameun lam ié hana geutulông, nyoe lam apui hana geutulông. Goodbye, nyan jipeubuet lagèe nyoe. Nyang habéh sakét, na ureueng tulông, han tulông, nyan jipeubuet lagèe nyoe. Hana beutôi. Reubah honda hana sakét. Reubah honda sidroe di depan honda, oh, pum, reubah sidroe di depan honda, nyan hana sakét. Tabeudôh, tabeudôh honda, tawoe rumoh, tajak rumoh sakét, nyan sidroe. Nyang habéh sakét, reubah honda ikeue keudè. Oh, pum, reubah. Ureueng idong nonton tu. Beutôi, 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 beutôi. Nyan ku bacé ka itu, hai. Nyan ku sakét, nyoe, tabeuet honda, honda tageulawa tu, ya. Ya kan? Di saat na ureueng tulông, han tulông, nyoe paleng sakét. Jadi, umat Nabi laén, na Nabi jih, tapi hana jeuet leubeh umat Muhammad, na Nabi jih jeuet geutulông di akhé. Maka nyoe hikmah tapeugét mulod. Mudah-mudahan, andai kata geutanyoe hana geupeulhôk lam syeuruga lé Allah, tameulakèe cit beutamong mandum. Tapi andai kata hana tamong lam syeuruga, adak tamong nuraka, beumeurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12 paih waktu Indonesia bahagian Tanjung Meuseujid. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Tapi kadang na lakawan nyang han jeuet beuet jaroe aliran laén, neubeuet punggong na boh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا. سلم أهل بلد الآتي يا الله، وسلم أهل بلد فلسطين من القوم الكافرين. سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم المشركين. سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم المرتدين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين، وانصر أهل بلد فلسطين من القوم الكافرين. أهلك أعداءنا وأعداءهم يا رب العالمين، وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والكافرين والمنافقين. أهلكهم يا الله يا رب العالمين ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh dan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jumlah seudeukah 3 juta rupiah.